tanga nai o le taeau Ape o le la ua punitia po I poao E sau malu e whaasusu I lawa laau Sa sala le punga la au matala uao E dio fo I Samoa whai o na taeau E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taeau nai matani ufea ngai maleata E tala le leihu aso ai le Samoana So titau pau le sua malie o le vine ula Pau paunga o le lupe luma o le moso oi pula Le langa ali ua pua ina mai lona manongi E aso ua foa ina I le Samoa moni Leitio fo I Samoa whai o na taeau Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga Le taeau nai matani ufea ngai maleata Le tala le leihu aso ai le Samoana Awa mo malie I maunga E asofo na valo ia I mapaupauna E inga ua paako ia tuile matai Tangata soifua ua oli Faafetai Leitio o I Samoa whai o na taeau Le amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taeau nai matani ufea ngai maleata Tala le mei o aso ai le Samoana Leitio fo I Samoa whai o na taeau E amatanga o le aso whaapopo o le olanga E taeau nai matani ufea ngai maleata E tala le leihu aso ai le Samoana Le taeau tala le nei posu ai ia kuta o te toe whatalofa atu Samoa ia te oe I suafa manu malo ro tātou matai sili suafa manu malo I sukeriso le li I mawhaola ia e Taunu'u whatalofa atu ai ia te oe I suafa manu malo lea se I o tātou sulai nai le nei fo ia so fou ua tātou o lia mai Manuia o le aso sifun malfa o le masina lona fitu so sifun malfa lona winga taeau afa le nei masina sulima ato iai afa o le masina au tatu pepese la ma bivi e sala I le na aisea leanga o le foitua le o le tangata talitonu o le ari foitua o tātou o tangata ua tau talitonuina e ao ina o tātou vivi'i ma Faafetai
Aoa, o ia te oe le ola, o ia te au le mana vola. Le ala utatu o mele o ngā tonu o le nei masina. Ia o ila sisi o le a le vivi ia e ma Faafetai ia e ilo tātou matai. O aina ilu matalu. O aina ilu matalu talu e tai mai oe mau ile nei aso. Pe a manatu ile mau le ola le faitau afe maafe na maliliu anafi. Pe a fua i tangata maliliu o taua, o maliliu o whaalavelave whaafua sei, o whaamai a faitau le fue numera. So lele u yeita ua le fue numera o tila. Lea atu. Le fo i matamata atu suru le tino le na fo i yoe. Toe mai mo mai nisi sa whapena ono tātou whelo i le nei aso. O vi inga siri lea, tātou te whaafetai ailo tātou matai i le langi. Ona o lana mea alofa sili ona tāua. O le a le mea alofa. O lo soifua ina, o le ola i inei. Eoi, o la se se u fia ina pese ia. Ai se ai pese ai. O si fa pe to em faina pese se si pe atu I fo le ono futu. Fa pe e to e pese se si pe a mo ini fo mata. Eoi, ma pi I lima file mu lima fa sa o ma vai mo ini mamata ia ma tu I fo le pusa uliuli ma tu I fo lo le o ai e to e pese ma vivi. O ai ma fai ona toe feliwa I le ola ma toe whapea ua fai au ma tangata whaafawina. Whawhiwhen tātou whaia ia mea ina ua tuu tātou I le lua. O le taimile nei, taimi sili o na tāua. Ia, o te manatu foila, tātou a mata I a te ia o le amatanga o mea uma. Mai le isia mea e ono a mata I tātou, a mata sao a tātou I le tamā o oe, mau, o le tamā o lau Faatuatua, o le tamā o le lalolangi Atua. Ia, tātou wola I ai, tātou wafe I a te ia, fesili ai, na te tai, au maialo nanganga, e tai ai oe, tai ai lau whaafongafonga, tai ai lau whaalongolongo, e tai ai se upu ma se tala. Ai mai se fo. Na te au maia ma faufonga le lei I lo loto, mana tua fo I o le loto o le ma faufau. Na te au maia ma faufau le lei I lo loto ma lo ma faufau, e mwhai ai ono tātou whasoa. E mwhai ai ono tātou tala noe le manino, ma le mala malama, o le ola le te soifua ma uolai. E le ai se isi o tātou, na o na ola noa, e te tau o na manino, ma mala malama le tangata soifua, ma le tangata ola. A o ola ina le soifua, ma le ola le nei. Ma le me tau o le na. E le au nganta tu whiotia e ma pi ili matu ma mo in tatu whiotia tu ma le lalang nei. Tātou te le o manino, tātou te le o mala malama, e le o ina le lei tātou, pe fa pe fea le o langa, ma o tātou tua oi, o au tua oi. E le o lo next door neighbor, ioe. E le o le tua inga tua oi le na o lo tala noa I ertu spaia. A o le a, o le tiangata e tau I ai, le ola ma le alofa e mawhai o na wheso o tai. Upu matala, o mawhauwhaunga, wheso o ta inga na o le ola o le tua oi. Tua oi whaatusi pa ia na, e le o le tu inga tua oi, fu le te latu tu ili whaite tua oi, o ini tau masima, wha mole si wha masima ile mat, o ye se tau suka no sau whai melo ti nape, ye se tau suka se I wha mole, e le o le tua inga tua oi le na, a o le tua oi o le vāwhiso o tai, o I tātou e fua ilea, ia o le na. E te tala no mai, o tala no atu, o le me sili na, whalea on sili na on tāua mo I tātou. Uma tātou wafe I le atua. Tātou te whesili ai, na te au maia fo I le malama le lei, I le loto ma le mafofau o le tangata. Ia au le hafo I se tautua lau si ufonga o le tai au fo mo oe I le nei aso. Au auli I nisi vaenga o le lalolangi, o New Zealand, o Australia, o le atu Samoa, Amerika Samoa na lua, o ioe, o tonga, o fiti, o Taunu'u o le Pasifika, ua mawhai, o na suluia I le malama o le paneta, a le atu, o le paneta o le la, ioe. O le la na te suluia tātou I lona malama,
a o le malamalama lava ia feagai ma le lalolagi ua leva ona faamalamalama ina ai ia Samoa ma le lalolagi atoa. Leva o le taimi ana fanau ai Iesu i le falepovi o le taimi foʻi lenā na sulu ia ai le lalolagi i le malamalama aisea fai mai Iesu o a'u o le malamalama. Tua featia tapese lea e amatai le tatou aunaga o lenei aso ia tatou fesili i lona agaga paua lea o lo tatou fesoasoani sili o lona agaga paia e taʻitaʻi ai inā taʻitaʻi ai a'u taʻitaʻi ai tatou uma a le aunoa ma le agaga lea faiafua mea e tatou te faia o se mea lau faafoga. Agaga sae afio mai upu le pese vivi'i ai launa na fai o lau tagata e talitonu ia te oe a o lau tagata fo'i e sola ese ma oe a o matou atu e amata atu le tautua ia te oe tamae o te lē mafai a se mea o te lē iloa fo'i se mea tasi aina ua ou pala'au atu i lou agaga paia e tautoluaina le vaivai ma le valea o inā o te fai ai mea uma ma le talitonu e te fa'agagana le tagata e te fa'amamana le fa'afofoga a lo matou atunu'u mai so se tafa o lenei lalolagi pala'au i lea taimi fa'atasi ma lou agaga paia e te a'o a'o mai i matou e te fa'atonu folau a matouaga ma matou amioga e taʻitaʻi lo matou ola seʻi o matou o'o lava i le fa'aiuina o lenei aso aua ai sovi'iga ae aua lava o matou tagata fa'amagalo i matou uma le toto paia o ai keriso lo matou ali'i ma le fa'aola ua ole papala'au ai amene. Pese lau fai pese si ufonga matagofie a le autelavou fea i fea le nuu i Tuilaepa ia o le pese lenā o le autelavou e fakasā Tuilaepa mo i tatou e le iloa po fe me tuai lea o Tuilaepa i ele o faleata o faleata nai tamainuu laiti fo'i e le'i mamao atu na fa'ato'a pe ia tele na nonofo mai ai i ma o Samoa fa'atau ai o latou fasifanua ia ma fa'atū ai le ekalesia lea o inā fo'i la e tu ai le iai le fanua fa'atau le aiga o lo'u tolua i se taimi sa ma to'a manonofo ai sa manonofo i tonu sifasifanua le ina i tonu Tuilaepa ia ma amatai ona fananau mainā le mafanau i tonu o le fanua o le aiga o lo matou o lo'u tolua ina i Tuilaepa lea rai ai le kalesia lea ia pei o le aiga fo'i la o le tamā o lo'u tolua ma ona matua ia o nisi tagata ulua i tagata o le ekalesia lea i tonu o ai o Tuilaepa lea iai le ʻaufai pese taʻutaʻua fo'i lea i le latou ʻaufai pese i vi'iga o le atua
Ai le se me sili mananga Faafetai. Ina ua mawhai fo ina tai mailo tu sui fua malo mato wola. Whai fo ila uma fonga tau moli o le ngata o le karesia si ufonga o le tai a fou e whakasa UCC e whakasa. Au lana me whainga luanga lea. O lea, o lana le tio le lusu mat Faafetuaso, ia lana o nanga, i le ngata i na to ngau da whainga luanga mena le ina le atua le lusu whaitu. Ia ona whaauau le satelite, ia le app le na o lo e whaungfonga iai, i le app le lu tu, le tu da au. Whanongononga le musika, 24 hours, 24/7. Ia e whapena le winga o le mātou tautua mo e Samoa. O whea le mea o e whaafonga mai ai ma e mafuta mai ai le nei aso. Ia, le foi o toi sau whaiatu. Ia pena o whaiatu o sia ua au unanga ma sia u porkalame. E atofa ina mo le aso lua. Le aso lua, o no winga o le aso lulu i New Zealand, ma Australia, ma Samoa, a o nea Amerika ia mon territory. E ato o ua ia na o le aso lua. Ia le temi, a le tele ala o temi whapea, o le temi o le vai aso. O te whaatumu pū ai la, o te whaatumu pū ai o ai ele ngā whatia lana tautua, ma le aso ua tofa e tautua ai. Ia o te oso vai lua la, ia i te tonu, ia e whaatumu si pū sia. Ia vai ele se puleanga le mea le whaatumu pū. Pulelei. Nanga ale whaatumu le pū lea. Ia e ma pe vai la le vai o tātou, pe a pa u le lua le pū, ia le vai le lua lea. Le taulan tatu o pū ai a whapea, e te taun whatumu. Ngā luenga na whatumu le pū lea. E le se me leanga le whatumu pū, o se me le lei, e pea o le mea o le motu i le si motu, o le ale mea na te whatumu le pū lea. O le ala lau papa. Aisea, ina ia mawhai na sa vavali mai i le si pito, i le si pito. Whape i na whatumu le pū oe mau, ma le ola e whaavavau. Whawhen tatou maua le melea. O le awala lau papa tatou i, o le sa tauro. O le sa tauro le whaatumu pū i le vāo tatou, ma le leanga, o le sa tauro la le whaatumua le pū lea. Lea la tate loi, o le whaatumu pū le se mena, au isi tangata. E tau atu loa le whaatumu pū so le pei, a oso mai aita ita. Le lava o te whai atu, e le se me leanga le whaatumu pū. Ana le whaatumu pū le sa tauro ia oe mao. Lea la le aroa tatou whaavavau. Whawhea na oe mao i le ola e whaavavau. Pe ana le ai le sa tauro na ia whaatumu le pū lea. Le cap lea. Ta oto i le sa tauro. Na te whaatumua le pū lea mo oe mao ma tatou uma. Ia umana tō lea ua tatou mo i ave me mtau tsama ua i lea tua fo i lalo na viinga. Ai o te Faatuatua sa mo ia te oe le whafongaanga. Alo tatou atunu mai i le au mātutua le lauao sina sina. I lautou ngā luenga e pō le whala maula le mulila. Tāpua ia whaiva o oe sa moa mauta ma whanau i so se tafa. Ia o lava le tāpenanga e lenga tau tangata lava ia. Ia o whaalapot potonga, o whaapot potonga. O nuu mafioanga, o e kalesia, o ngā luenga, i to tonu fo i ole nei atu nuu. Ia o tatou nuu o fioanga i to tonu a Amerika, ma so se atu nuu o lalangi o taape, ma whapea o na anga i hei so se tangata Samoa. Ia o nuu ia mafioanga, i whafonei, o mo au lotu, ia mo wha potonga, o le community, o tangata Samoa, o mai whaatasi, e whau se mea, e sili o na mausali, e malelei. Ia, whamoe lava ina ia mawhai, o na toi foi, le manuia o e maa umatato uma ifea. I Samoa, e le ai masesi o tatou na sau i whafonei, ma le whamoe, e otia ia inei, le ai masana mea na whaia mo le atunu. E te le whale tonu, pe a whapena e tatou o mai whafo, o mai lo tatou ola, le i a vea se mea lofa i le atunu.
Langa o le winga na o le upu o le diaspora. O le diaspora e sau le upu dispersion. When the people of God, o le tangata o le nu o le atua, were dispersed. So na le upu diaspora. Ua taape, ape tangata o le nu o le atua. Ewe, ai whame o tangata nei. O lātou, na toe fo'i lo lātou ta mau a inga, ma toe atia e ai le nu o le atua. Manuia ai le nu stama i nu a whapea le titi a whapea. A o lona ta mau a inga, e afua mai e le o i lātou na whaamuli mai. Ewe, a o i lātou na taape, le diaspora po le diaspora. O tangata na toe fo'i na taape i whea i nu o le lalolangi, manuia ai atunu uma o le lalolangi. I tangata ia o ta ua o tius, tangata o le nu o le atua. Ina ua whaata ape le lalolangi, ma atia e atunu o le lalolangi. O lo latu ta mau a ingai le ngata ina ta mau a ingai Amerika, ta mau a ingai Europa, ta mau a ingai atunu te telo le lalolangi. A o lo latu ta mau a inga fuilia, na fo'i i Israelu. Ioe matoe atia e ai ia le nu o le atua. Na sa wele upu le diaspora. Ioe mo lau whaafoanga Samoa. Le winga tonu ana, a whapela te mawhawhau o oe o le diaspora Samoa. Ioe, o le tangata na e ese malou nuu, malou fioanga, o le whaamoemoe, e atia e pā o lou ainga. E atia e lou ainga. At the same time, te atia e lou atunuu o Samoa. Ai a oti la tangata o tātou nei, e le i pai se sene i lona nuu malona ainga, malona atunu. Ta fio lai, toe mā fau le lei nei. Ioe, toe sila totoa, po o fea o ta oto ai le avea o oe ma diaspora. Ioe. Pio no whai atu, mā faufaunga le nā o le vision e nā, na mau atu e le tātou tautua ma le au nanga. Ina ua muri ta ia tala anga o le nuu o le atua. I lātou na whaata ape, whaata fea, e ui na whaata fea, e whemele upu, e manuia tu nuu o le lalolangi i a te oe Israel. Manuia i la tu nuu neo Amerika. Va ai i tangata na lātou inventinga me te tele le atu nuu nei. Banking, me tau bank system, na whaia o tius, o tangata Israel. Lama le lei, iai, o tangata tius na lātou luai, ta pena ina, ma tia ele me tau mawai me tau whatupe, i le lalolangi. He ofo lai me te tele tu tono Amerika, e su e nale toto, ioi na inventinga se mea ma tau tia ele nei atunu, e satelite te tele o le vatetea, e sa ili nea, o le toto Israel. Tangata whaamanieina. Ia, whapena ma whawhaunga o le tatu tutua ma la unanga. Ia, amata mea ai i le nei aso Samoa le atunu pele, ia, angai maia, tatu toe angai foi, le tautua ma la unanga lau si ufonga o le tai au fau. E tai ai lana tautua o le nei aso. Eoi. Mana tua foi. Whai mea le upu e alu aso, e sau aso. O lono winga o le upu, e tau te whioti, e tatu te leiloa le i ungo lalangi. E tele tangata o whapena, e tele tangata pe ua lato i tea, le i ungo lalangi. E ti ngā lama na whai atu, e le se mea na oe maa ue e tau mate o le i ungo lalangi. E pe ua tele tangata whapena, e o fo tatu watu nu o Samoa. O te mantua tele men tupu whapena. I te nisi le whanau mai o Yesu, i te nisi le toe, le teimi umalala, o le tupu anea o lea mea, whai tau Samoa, ka fio lai o le aho o mai le whai ungo lalangi. Tupu le se mu tele le nei atu nuu,
pa ule yoe o sore vale le tonu o le Twin Tower fo le sa New York o le alanga tele ana na alanga i lalolangi ua lata mai le unga o le lalolangi oi o le afaitau la tatou a me afaitau le atua na faia le lalolangi oi o le ana nofo la tatou le me pena o mea faingofie e le o iai le lo o e mau au amata na taupule tatou le ngaluanga foafoa le atu e le o iai seiloa ewe e mea matautia le mea na o le mea sili lea ona matautia tangata ua taua o tangata kerisiano ua ua latou i tea fai unga o le lalolangi ti ngā ana fai tau atu le tuspaia fai mare tuspaia fai le mea na te tauna fai aua e te tauma fai ma o oro mafofo le mea le o i le mafofo tatou mea ngata i le atua tauma fai tangata e o i ai lona mea tina whanofo fia ata i teia sa ili fi le mu ala sa ilinga tauma fai e tapena ala umta upsisili ewa sa ili resources esse tele mea e fai e te sa ilinga ewa ia matatalo le leo ala tangata fe sili i le atua e le mawhai fo i tu la fo ina i tatou ewa na au o pe ua tele mafaufonga whapea o foi la ina o tatou tala no i me fo i o le alu lua pe a vea le atua ma mea e whaamaoni ai se tala si se fai ia e alu lua fa tatou tangata ta ule atua alu lua a ta fai atu la ia e whapea e le mwhai ona ua e se mare mea langa o te tu ua lon mena e se la upu tano ia mo wa ura vai o te fia e ta pena la uava ai whaamta upsisili ia o te wa ai ia i le tuspa ia alan ai o te le sili atu so uloa i so se isi la vatangata o le ale mea tau i lau sairi lava sina mea to toe moau mo le vai ia e fua i ai lau savali e muri muri i ai le savali ia ma whaaton folau ai lo ainga ia a fai atu a le tamaititi e le taliaina ai e le whapera talatu o le lima tamiti toru se furu ata fase furu ata usanga tamiti a talatu e o le lima tamfai le ai i o taoti ua uma na fai la tangaluenga i la te whanau finisto uma ia wai na o fia lea a talia tamatiti le lei a le talia a le anga la le i o lo taoti atu knowing I didn't do my job as a father to my family. Ewa. A taoti ta te loa ele i whai ala tanga luenga whapea i la ta whanau. Ta te alua mari guilty conscious. Ta te alua mari guilty mafofonga. Aisia. Ea la vau o mele o te le i mau. Le i longa o na ta pena le le wha le mafofau la ta whanau malota ainga. Ai a taoti neila. Ua tailoa. Ua i loa e la ta whanau wola le olanga mai loa le me taula i ele soi fuama le ola. Pe puru sala lau po le hartu inga ole ai loa le leir tamatiti o le atua le tupunga o mea uma. O le atua le amatanga o mea uma. Ia ola la sisi mea. Na tu uro le faitalia tamatiti la tu ia. Ata oti. A pe pese ai nisi au tafa, lelei. A le ai fo se pese ai. Lava matatoe lo tolua tu ua ule pu uma. Ele te turia ia fa pe ia tumu se oti. Pe ave se pe fani flyers o lota oti. Pe fa sala lau atu ai. E te mala malama lo li mta si sili fa tu spaia. E o lo le te tunu. O te le te tuli e fa pe ia watu tangata se fia mafia e pe pese iso oti. Le ai. Ta pena fa le mafau ta lia fa ortanga alu fia
ina ua iloa manuia le whanau. Ua iloa le whanau whai ala tu decision making. Ua iloa le whanau all on their own. Eoi. Me ta ua na. Ai le na le vi o whanau. O mane ta aiane fala matu ua le tifanga. E o tifa solo atu ne mea. Eoi. Pa fonga foi mea ni o whanau. Ta ua ia. E tele ala utala no i melea. Langa e ta ua le meo le fia ngai ma mea ni o whanau. Eoi. Ua whasolo le mea fōlele ua ona nafi na atua ilo uono se fulu ma Tasi. A nafi. Ono Tasi, ea. Ua Faafetai le atua o Tele i aso. Tele i tausanga. Pe to i oti ala taeo. Pe oti la tamai. O la fifia. Tele i tausanga uolai. E le tau mate foila. Le alofa o le atua na taitai ai. I ni tausanga i Tele. To lima le whanau. To se fulu ma le lima. Grandchildren. Ai, soli. Tele i ola. Ia pi e mata whapena la utala noa Samoa. Ia te oe. I le tautua. Ma le au onanga. O le tāua i o le vaai lau Tele. I mea. O le tāua i o le mata tutoa. Ia awane i ola whapito le tangata. Awane i manatu le tangata na o ia. Na o ia. Na o ia. O e tele ata mi o te talanoa i le melea. O le tāua i o le meo le lau Tele o le vaai. Ma le alofa i tangata. Ia wa. A tau. O te nofa mo mafau po le ale to inga ola e ola to inga tangata ia milionea. Po le ase a foi. Po le ase to inga fia o fia ia to inga tangata. Po a toa lo la to fia pele ai. Ioi. Po le bilionea po le a. Tasi le me o telo. O tangata nei. O isi nei tangata o mo meo i o i mata o atu te Tele. O tangata, o taleni mea ia. O talents, o tangata, ioe, e te fiu e te whainga luanga, pe te malo whafosei fo le loto mau se miliona, e te roe, e le omia, e o la e lau whanau, ma lau, ua matua mamuru ale miliona le na. E sea, e le se tā leni a tātou le whaatupu la ia o le miliona, ia whai ma piliona, ma ta ua tātou o le milionea, ma pilionea. O tātou, o le foitu o tātou, na ta pena e ola fia o na tangata. E ola fia la whawhia. E fua i tupe le ola fia. E fua i le ale ola fia o tātou. E teiloa. Pe tele i fea tupe a tātou. Pe tele i fea le tamau a inga o tātou. E le iloa lo e tātou le tangata o lo mau lalo, maola i me sili na mau lalo. Me sili na whaingta. O le mea sili le nā ona whaingta. Eisa, langa e o lo tātou le mea o le maua o mea. E le to e mo mia tātou le mea o le whaasafua o Manuia o le ola. A o le mea lana o le o lo tala iai, o le upu o le whea o le neia so le tus whaita waso o le lamusa, le au te le whakasa. O ai e mau maia. O ai e mau maia. Who may abide? O ai e mau maia. O le wheau tau ave le ngā i po le manatu o tū o le neiaso o le salamo e se furu ma le lima. Na le lima o na whai awhesirila. O ai e mau maia. Who may abide? Ia na sauro leo le lisi o tangata. Whai tau atu le lisi.
O re tangata e savali ma le amio sao. O ai e nofo i lo fale, o ai e mau i lo maunga pa ia, o ai e fai le amio tonu, o ai e tautala ma le wha maoni, o le ua le tuu. I le lau lau faiva, e le tanga leanga, i ona tua oi. And so on, so on. Le lisi, ke leo le lisi. O ai e mau maia. Pi whaas, pēra lo ta mawhauwhaunga. A ta whaaputu tupe nei, ta whaaputu tupe nei, ta whaaputu le oa, ma whaaputu le oa, ma whaaputu le oa. Ai a oti la tai au. O ai a whai maia. Pine e lau tara lea. Ke loa. Malia i o le mele, ta ilo ia oe. A le lau whaasoa tu le mele ia tau. Au mai nei se fe au mai Samoa, se whaalave lave o lo tainga pita te vai e tu fo i o whai. Uma nei se whaalave lave, ae ta le participate. You can feel that uncomfortable feeling. E kake la ngona e le o sao lo taola. Pea umatu se whaalave lave o lo tainga. Ta te le o participate ai. E le isa ta me o whai ai. Ala whalea o ngana, alo te tam whai e so ngoi i ta linga o lau whanau. Ke ofo le leinga, te ofo le maa nei al tō whaalongo longo, so le mare maa, ai maa ona le lei. Ai, o mane se whaalave lave o se ai. Ele o mawhai o na fisoswani ai. Ele o mawhai o na participate ai. Te ofo se tangata sore. O ue whapena. Uma nei, whamisa mo uma whamalave. Uka whape fori sore. Uka mo whamuwhana ngā whai aso atu. Sore. Pia maa nei alo tai loa ne. Uma. Al mele o whatangali loa. Ta te nofo amalota with that guilty conscious i le mawhauwhau. Ara whare aonga tele lea. E tele lea e feita i o lau whanau mea na. Feita i o tamaiti mea o pese ato i mea. O te taritun. Ta te pese ai ai. E tau i taringa e se teimi. Rona winga, o tātou tiu te ia mawhaiwha. Tuilaepa. Ai le ntatou tupe. Sole le ntatou tupe sole. O ai se fai se fartupe. O ai tātou e fai ni fartupe. Ai se i umane la se mea. E te iloa sa e participate. Sole pe ni ufi e tu tupu ilo tino. E sa o pese. E sa o. Te te whalonga toi o te whalongona. Te ia le sa o. Ia le sa o sa o whai lunga o lai se lau tāla ele. Lai ele afetala, lai le lua afetala. Lai ele lima sa o whai le lima afetala ele account. Ai whai mere tali se malie. Le se tupe o le au atu. Feita i o lau whanau mera. Feita. Ai o te le malo loa. Ese.
So le upu tātou e tūri le whaitau me o rea lofa. Le upu. Le o le lei o tātou upu matala e whaitau le lofa. Tusa pe mā o sia o itala a tangata. Ai whaia se mele le te loe benefit ai le tangata. So le te moe fia. E te moe fia i le po. E te ala fia le tai au, knowing you did something better to better somebody, to help out somebody. Man, ai tau le langi so le feita o la whanau peo tala noi mea ia. Ai len tatu whartupe. E le aini e tatu whartupe, whati noi mea ia. Ai to te lo auto. All of a sudden, God provides. E au mai e le atua me i lo lima, pe ai loa le atua. E moni lo walofa i stangata. Ai o fo le lo tolu listing. E uma mea taua alu ainga. O tele te ua se mea. Even po le ale i e me mea o le i e pito sili wai o lima. A sulu mea tanta e a te au. Hei te mi te lo tolu e a te au. Fai miso le. La fo ai la uma mea ka koinga. Te pea uanga ka kai maua mea. Eo e. Sa mo aua. Ai fa penale winga fia ngai. O te tilo ai lo upbringing. Ai o inasa o ito inga mea ia. Hola mai mea sole. Au tia. Ema tau tia. O ka sau ka kilo ka mawhaila ta whanau le atu nuune nei. Amu ia sole. Amu ia. Ai le tae au inu le tia le aonga in tia. An mena iai. Se i whai fo lani fe au an tama i fe au whai le tae au anu i le aonga. Ka fio lae sole a ele ngiu le kae au ele. Kori popo e whai e me ai. Fafanga pua. Ka mo e uka sui povi sui so whanua mea unga whapena. Before le aonga. The school time. Si whautara iai. E le ni tama i fe au. But timing is very important. E le o toi tutusa ma le temine nei. A complain tama iti. Fetaui. Ai sea. Wa ese le fuatane nei. But te o le winga o la utala e le no utala no le mea lea. Ai o lo ta upbringing. Mafuaina na mafau. Whapea lo ta mafau. Ta te alofa i tangata. Even though ele sa te tupe e oe. Ai te iau au mai e tangata me tau ia i le me suru mai tangata. Heo o whaina le nga lua i to tonu o le meo le community. E le fia wa aisanga tai o whoringa. O lau tau tala. A o lona wha atino ina. Mana ia mana to o tua ne asu. O ai e maumaia. Who may abide? Ai saunga le lisi o ka hese lisi sole. Te no fomo tu ye ya le lisi lea.
tele fo me o le lisi le. So le maua ia tau. Le maua ia tau. E te nofo I le fale o Iova ia so o le ola. Sa vali ma le amiusao. E oi. Fai le amiotonu. Ke fiu e su e ia te un mea ia sole. Fiu e teilo ia oi. Au inau te loa ile a lofa o le atua ia te. Isia, le maua ia o mea ia. O te le sa vali ma le amiotonu ia so o lo ola. E oi. E le fai ma mea tau te sisi o ia le ola. E le mfai in tatu sisi o mea ia. A o le tau tino, o lau tau tino a. E le ola wa, le ola. O lo ola. E tau mawhai, e tau mawhai, e tau mawhai pēr. Ai sea. Se whaing tāle mea le whai mai e mea sole. E whape whea ona o mau mai ia. Ai leo ia tia un mea o lea, o le sa vali ma lea miotonu. E mai. Aiu. O tātou sa hava vali ma lea miotonu. E misi tātou ma le mea lea. Ai le whai al mea nama excuse. E oi. Yeah, lena. Le whenua waru e se madvaenga leo lau tautua. O te mana tua ai I la tau ro fia ngai ma pupua ngā ma whainga tau leo la. Upua la Taunu'u. E au le tauola, e au le whangota. E oi. A o iai se si o fia ngai ma. Ma le maliu, ma le o titono ainga. O le pese lea. Tātou te tau ave whatasi teimi o tinga. Nā o le nganga o le tua e te mawhanwhanai. Usi me lau whawhanga.
Manuia, siufonga matangofie ia o If you are le 45, au fai pese e whakasari usori i le ai pese se e au. Ia pese na, ia e momori atu ai ia le whamaisenga ia a o alo whaanga foi. Ia te oe o ro mwhai o ne mafuta mai le tatu tautua o le nei aso o lo o whea ngai oe ma whaalawe lave. O le upu whaalawe lave. Tasi le upu sa mo e i se taimi tatu tanoa le ia i whain tatu tulau. Whakango fia breakdown le upu. Ina ia mwhaina malama lama i tatou le wingo le upu le o whaalawe lave. O le tele i o le upu e te tau langa e masaini tatu whangaina se o tele mo whaalawe lave. Se mko e whaalawe lave kele se va aine i whaitua le upu na. O lona matango fia ia. E fōringa au mai eise i ele te mi pōngi sā o le upu. Ai a tatou manino pe wheo na maua le upu. On whaingo fie fo i leo tatou. Awane i whapōngi sā ina tatou i le meo le tero i whaalawe lave. Ai au tatou malama i le upu. Mane me maua i le upu. On tatou taria ngō fie lea. O mea tu lai mai tatou wola loe man mautinoa. Le ai se isi o le laro langi nei. O le o langa ni tatou ola mai. Tatou wola mai. E le whamoe tatou te sa vavali i le la mole i aso uma o le ola. E le ai se tangata soifua o le ola nei, e whanau mai to e o te wana le pepe whanau mai o te o pepe. Ai a o te mai pepe sa valia to ngā age ua i loa mea. E o ata mai titina te loa le leia, e le te mitangi ai, e se ana te loa o te sela na meo whai. Whapena umala tatou. E le mawhai o tatou whiola, a vea tatou mtangata matutua, tatou whaasoloa e le 5 2 3 wha, e le na, e ia taimi, wha le tonu o le soifua maleola. Taula na malam tatou mena, o ia o malo le so, o tatou malo masani lava, o le Failautusi, o le fast, ia po o le Faatuatua i le tua Samoa o Tasi, ia ma le sunga ia Fetalaiga ia mta fa Ratami Fatilua ia o lo ia fatautai le company insurance, life insurance foi le matu te fasalauina atu. Ia ele leia ia e auane i tuturi lau faafoga ma lau faalongo i vaega ia. Vaega tāua ia o mea ia le masani ai ai tute lo o le tala mali le lafai atu. Pretty soon, i Samoa lava ia ma le atu. E o le mea lea o le fai o le life insurance o ainga. E le o toi mamau le o tole mea le tono o le tatou o tonu. Mea la na ilenu fia tano le upu le o le faa lave lave. O le upu o lona upu tuto tonu le na iai o le suffix o le lave o le upu ngatu tonu o le pari o le upu o le lave. Io e. Ma le upu na e pito i luma le tau whapalangi o le prefix o le faa. Le fo i e amatailo ngoa o le faa. Manino lana ia nei mea ia, on tatu malama ila ia. E ielo malama anga, e ielo tatonunga, e lo toi mamau le tupulanga, e o tua i Samoa le fai o le life insurance o le ainga la vaia. Fia ngai lama le upu leo te tana noa tua e wha lave. Se taimi o tatu tautua, ia on tatu ta pena lea, e le leia tatu o malama e whai ngofia e foi. O tatu le swinga, o tatori swinga o le lalolangi. Swinga o mea. O swinga o le mea manino e oa i lau whanau le na e le temine. Mea manino a whai ua iei i an your grandchildren. Na e tango le matai.
I le teknolosi le te minei. Ua sili atu le lama o low grandchildren o low granddaughter po low grandson I low daughter ia po low son. E mo I lau tara le fatia oe, pe afa pete tango ua iai no grandchildren, na tango le faitau le mele o te tala no atuai. E le o tamaiti la, e le fa pe ua tele vave ia tamaiti nei lo o whanau o tatou, pe tele vave fo I tatou whanau. But o le atua e o tatou, o le atua o swinga, e oe, o le atua na te suia mea, e le fa pe ua sili atu le poto o tamaiti lea, tira nei ai. Po o ai le poto, o ai le PhD, o ai le polofesa, e te taritono e sili atu na poto nei solo mona le poto. Tatu o esa ili le poto fea ngai ma tuspai, e le ai se poto, o le lava fai mai tuspai ia, e le ai se poto, tua mai pe iluma atu, pe o solomona. Se ia vanga nale atua na fai a solomona, e ora na, esa au pese se. A mai nei fo ila le tatu, fo I vai tau ma oe, o lau whanau, o lau whanau. Ona e mata to toa le mele o te tala no tua le tatu tua ma le au nanga e atu. E le whapela tuna o ni, le ai. O le atua e o swinga. God of changes. O le atua o swinga. E le o tātou. O le foi e tele na vevesi e le lalangi nei whapea o sui me o sui le ai. E tusa foi la peta te mana o sui mea. Ai ale mana o ile atua e ana mea eta ele manda tu suia. E sa o pese. Tau te fiu e tam whai e sui. Ale mana o ile tua lea eta tu te tantonu iai. E sui. Tau te fiu e tam whai e sui. E oi. Ia Isaia Soalo. Ioe, o le insurance o lea la tua so se temi matara no atu. Lea ua atu to e 2 minute. O lan telefoni la ne te ua ngalo ia tau. O le iwa fitu tasi, tolu o tolu. Fa fitu tolu lua. Isaia fa mai. Ioe, o le iwa fitu tasi, tolu o tolu. Fa fitu tolu lua. Ale winga fo lana la utala le mele tau life insurance. Mena lai se taimi o no tatu tale pea le o le upu le o le whalave lave. O na tatu manino e la ia lea. A tilo la le upu life insurance, tilo le upu whalave lave, tatu vai le e ata mai le mea te tau o no tatu tilo iai. Tau tilo to toa I mea ia. O fea esa wele upu whalave lave. Faa lave, e lua lave ngai ai. Ia. Ai vai foi le lave. E sau ai le upu e mawhaina whai ma upu yoe. Ai sau ai foi na e vai nei le mea le to o le leo mamoe. Vai le to o le whaonga me le tuspaia. Ai le pe le la whaonga ina le tuspaia. Wa leva nei Samoa. Wa leva nei Samoa ia. So se fale Samoa lava. Tatou ia na ola mai ainga Samoa pi o una ola mai le ainga Samoa. E iai le meta o le lave, pi se wha matau wha pea. A matau me sisi. Me le te latu le upuro te wha ngai natu te minei o le matau ma le mai tau. Wha fonga le lei, io e, whare a onga mea mo tatou. So se ainga Samoa lava. Ia, Vera, whai atu ia peni a maisana me lea wha mole mole. Io e. So se ainga Samoa ia so ia. Langa lela ua mata tu spa ia. A tau ua mata mea Samoa. E iai, o le wha moe o le lave lea, mea pisi wha langa lo lima le wha. O le wha moe le lave lea. So se ainga Samoa lava. E iai le lave tau ai. Ia mea ai tau ai ato, tau ai taunga. E tau ai, io e. Iai le lave lau, io e, mana ia ai lua, le lave, o le lave. Ai tilo la ia e peru ia Israelu ma tata e peru. So se leo ma moi lava.
e tu matoto e le e tau tato o le toto ai atanga fai o le lave na o le famo mo le lave e au mai e lunga le mamo o se e sau na le upu e so o me le upu lave e ai e lave ai la le o sau tato malo ia fa au tato pe me vangale ia e ele tau fi o le foi la ua mai ia le Fetalaiga fo ia le Afioga ia tafa Ratami Fatilua ia o le tatu malo na o le nei aso io e ai ama tatu me te isi e se male portiki me te isi se ia male me o le asia ele le kava u momia se le Mai. tatu le ola o fa mo ana ni fo tatu ma ni o nanga io ia atoa me malanga o le atua atoa ile te tafu lan tatu tara no na tu spaia ai le fai on tatu me ti so fu ma o la yes uma pataro fatu ni i lau fiom ta fa io ni foi o vai atu lo tu mau lo travo ma lo la le lei io le lo le ale vena tu ci o lo tua ia au mana tua anga le foi le tua so fu ma lo te mai le nei vai ngole aso ia e ta te tala noa foi it's not so much o mo meu business o le meo le fa moe ia o le no ta wane la to tuari i Fatilua ele o melo fatalof ele o toi mamawa ai o isa mo me le o le fai o le life insurance o le ainga ele o toi mamao Sa. le o ti tam fai fa pa le ni le upule o le fa la vela ma le upule na to tonu le ai le nga tau o upu ngana on tatu la ile apa tu ne ya no fatalo fa mai le tatu nu ia ma anga ia tapu kala me ia on tatai Ia malo Faafetai sunga Faatonu mo le amano i me fol nei amano e Faatalo Faatuai paanga po ina to umalavo whanongonongo mai le po fea lama le tafo lau langi o loo atu aile au au nanga le ane tai au fau i Faatalo Faatu o lau le toi pa ia lavao pa ia mama malu o Samoa ana no whapea atu le Faafetai le alofo malanga leo le atu o mwhaifu ang tatou toi wheloa i nungo o ne upenga te whailangi po le au au nanga fo ia le tai au fau fai fo ina whaasoa se au au nanga ia malo so fo moa ina usunga Faatonu ma le malu foi la tunu o whaafonga mai ma lo fa time ta fa ia o mai na ile na vai tau Oregon ia Oregon foi o sete ia o foi nane o so ne ia o te o so ne ia wa matana le vela le ia matou ia o mele ia ku so le mid 90s le ia ia le bevo wa foi le o sama nei ma o ia wa mate foi le van fa masangi le vela le o ia tatou ni vai tau ia ai ta tele yo insurance le tafa ia o te taton foi o tangata mo ia ta teo ese mal porkiki ia le ilanga e tatawana i sina tata mai sau siri sa o tua le mele le aso sila fear forensic audits or auditors le vision e tatu atu ia wa pi o le foringa mai o le mela tu nei ia pena sa no ia ole fiolo in nei it's very pop tau wa tele nei pe yo to vai nei pe yo nei le al ba ko le o nga le la be atu ai foi a New Zealand Australia le foi la wa la tu ai i le o tu la mai nei i mele wa mana o ia le fast ne ia fire to nya o kika le a foi nga le taulia ya me se lava o le tulanga le ia fia fasul tau sanga ia por silia fo ia te tau lava ma o ala i o me fai o me ia le ta u pe tisi se
good practice o le mele o swinga mai o se pulenga sama ngai leva ngai ai se pulenga fo po se fainga malo fo le wat a me se atu langa le e ao lava in fa taunuinga i ku inga suenga fa pea ele va pea e me vone le su eleanga ele ai na ia ma fo la fona le le me o tona i atu o ape fea mai le mele iai ele tua iai a lewa ma fo fola ma ua ma fai ai foi ona maua a one life so ani ai ina ia awane i to tupu se mea sa le taun tupu me foi le sa o fai masaninga ele fa pe o fai masaninga o nga sa o ai lea so le tau dia la i o le mela le o fai ngai o tua inga o kika lea forensic a foina le a pe foi o ngai la vai American watu wai le tua inga le foi tua inga Sailinga. Al me malia la i le ana le sue nei la le malo e le ono no tuale tuainga Sailinga ma tuainga suenga fa pe tono le Ia o te loina pe ona fai atu se vai venga wa foi lawa i ele mele o masangi ai. E se tauli o le mele o le mele te sa no ni ai o Tuilaepa mai lo le fast. O i foi i lo ai le tu ainga mea e au ina fai leu ka o mele fast le wa i ele la to a fuanga le every ngari ka ilua terms a tangata. Sui. E te pefo o mele fai nei ia oangi umi o tūlanga la le umi loa. Ia o fai no wha masanginga. Me vole le se tulo walo untuma le afi le sunga whatonu. Te ite le le ula. E militingo whaakasi ma le au tau mafat cigarette. E te maoni ka paa umakwa ia. Second hand smokers. Yes. Tusala o le winga nga o le tua inga melea. Umi kele se mea. Ia wa fai lo lava ma tūlanga lea o masangi ai. Get to the point. Fo le o le mea lea o mea lea. Se tu lo Samoa. Manuia. Ia. La koe ki ngā fui karinga o ka ngaka ngeme o porkiki. Ia ka ngai lo ka mtaupu. O lea e o te fola I tangata. Le tāua e tatau o ta pena o na iai se life insurance I to tonu o le ungalii mlana whanau por tama, por tina na oia. O le whamoemoe mau o lunga. O tātou le loua e se fuatane o tātou iai. Sei tā ngai mo mua. FFS, First Financial Security. Ia, sei whamanino le le tu ai ngā life insurance lea. Faafetai lava sunga I le whatonu. E le yo o le se tali le fisiri le. E mua ana o watu faafetai lau sunga le whatonu. Ono le amanoa wai au maia. E tau wha mati e le o nanga. O te le selu watu tūlanga nei. O information ia e wha so atu e alai le o nanga nei. O tu ai ngā tēno e tauna si la fia tato tungu e mawai mengi. O tēno ia lea tu whanonga i le tanonga i tu ai ngā tangata whapelea e iai Warren Buffett. E iai tangata lengo I Doug Andrews. These are high mo tangata I mene o walau I loa I mene o mau mea. O lea mau mea. A mena whaftai lau sunga. O lea wanoa wai au mai e se whamati e ai. Le au nanga si ufonga tai au fōu. O information e nei. O mawhai ona whaalau I loa I su tatu atu. E ala I ngana Samoa. Mari. E ala I ngana Samoa. Au information fo I lea e mwhaina matua se au nana. Se au nanga. E le ta tele se tulo wai
ele ta tele fo lele ai e penga o me volele o le top bracket e mau ai ko inga famtalanga ia a le mfai ona amatu se au nganga ile tatu nganga inga ia tau mo fai ai ona tau fa mal malama ile tatu watu nu ile tulanga pela le uta wo pa ilole se famtalanga ile it facility o le company nei le ai o le First Financial Security o le company le ta fa it's a brokerage company o longa winga o le tuenga o le company nei fai pa anga toi titia se fulu la kai was fulu la fai insurance company le company nei e fai pa anga ma company nei do tia la kai los fulu o ai la vala longa winga afa pe po ai tangata yelonga mga onga o ila su anga iai le tuainga company insurance e fetawi tongu mane mga onga le yel tangata le mane mga onga le e yel tangata le o le ngol o le wingala o le ngola nga o le tuainga company la nga le First Financial Security o company ngai e fai pa anga ma company e laka le was full la fai o insurance company malo fa no lava pe le fa ngare u por first ia ka ke o fo mo me lotu ka ke la kui o first complication o first kam fa ia mo mo o por la se ma fo fonga o company o fa mo mo le o por le ingi me mo o pe fo le fa longo alo tatu nu ina im fai ona mai fa fonga tatu nu Faafetai o le fa ma mafa al pisingisi al company ngai o le pusing o le products le o le IUL yeah that's the main product right yes o le IUL pe o le melna o le focus nga pe ono fa ya tu le ta fa soanga mo lava o le tuenga insurance le ta ngai the new life insurance yeah o ngor tulanga ngai o le insurance tuai e pauan me Failau insurance o nga o le alfina ngalo I lo so I fua mo so wola o nga mauale le pupe tangata ye so I fua yeah ante tai o le products le pe e fa marosia e mawhai o nga e whaonganga I le temia o so I fua e mawhai foi o nga avea ma ka vale it's a vehicle inga ia atia e ai le a inga I mea kauselengi le winga le a foinga le products le pe o fa yatu a ko vai isi channels nga le promote jai me ka finance you will hear le upule le products le index universal life ongo le winga ma le features ole a foinga le insurance o le products le I ko kongo life insurance sei makua fama oti mai le index universal life nan me alinga ka ole this is the main product ale company al FFS ole aso na ta ua ina imfai on a mai ai ma fo fonga o tatu watu o mea ia lua e unique ai le a foinga le o me mua pela o le nei o longa living benefits o longa tolu o le mele o le cash value po le sifa punga le o le accumulation value kuso o le singa ta but it's a cash value le simple term la o nga pela o fa ya o le whanganga o mele accumulation o le cash value o longa whanganga e fe so angi ai whate ka inga ngai inga ia
o leo wa yenga kala vo ia young people leo la ko faia le wo la ko policy milionga leo la ko faia policy milionga ele aktuale limas fulu o kala vo ngi ele 20 tinga fainga wenga o la ko cash value le wa yai around 50 to kikia afa milionga no sunga faton a ole la ko death benefits o la ka le 2 milionga wala ka 2 milionga tus o le la wa ka ile promise le IUL le winga le ongo le IUL e fa nga le mele tot fa ngol index 500 ai le fa kusa ele fa pe ai alu ilunga fa pe e ki ko le fo ile le stock market it make out S&P 500 e ta nga S&P 500 le stock ele fa pe la alu ilalo nga wai le o le menga le unique le products kusa level out ele pay your stock aya fa tusa o longa paseng ele investe kangata e fa lango le movement nga yo le stock market ai le below le stock le below zero stock menga le nga unique le ia le afu nga le products pila o le menga le nga u fa tu foi la kala fam kalanga le e fe so soangi i me ka se lengi ainga pengo fa kala vo ia le wa yai milionga la ko policy le grow la ko cash value ko i for lima ka lima full ko kikia mo 500,000 or cash value alone lava le o longa vo death benefits ko kikia 2 milionga o le whaanga la o me o nga me ngai le sunga faton o ina le mafai ye nga whaanga tu inga tu inga tu pete kelen ngai le mafai ye o nga fa ka o me complex ensure lungo afo e ko lero I lungo ku inga policy tu sala ta longa le ta aloi ka ma ia mau me le au mau me ngi o ni si me ele ai se tax ele se tax Manuia e lo a finele ona faia same life insurance so but on Facilia lea ua tolusifu mantupu tausaga tolusifu mantupu tolufa o ane la i le 5 o faafogafoga mai ia matua ma o fai e le tamaitiiti 5 tausaga e leai se me o tupu ia i lona olaga a o le alava e tupu ia le tupe i totonu o lana o le ala tulaga i ai 50 years old ai leai se nothing yet le la mangi la fasili pela le on fatuai 500,000 le la 5 le mo le la e o al protection le milionga le 500,000 o le la ma faionga e pull out a to lava perhaps o le si se la wafi se la wafi o nga e fa tau ai le o le mele ka o single premium fa tau a ko me ka o te cash outinga lesi policy e ngofo fa ka wa policy tu se loan mai lau policy le momo yes tu se la maria fa punga nga le loan o terms la mai fa nga but onga fa o le nature o le afo inga le IUL ele fa pe la tu ngofo ko nginga yes o le term nga fa nga fa me ke loan mai ai mai ka dia mai e ke ma ongo le melingi mai pe dia mai ai loan ninga mai se lau kala se lau wafenga o le ke loan ninga mai le tu pere ale insurance company o le ya fo e ko lero e lau cash value e mo mai usala ole pasenge le mo fa ko le fa ngai el IUL le mele ka o compound interest kuso ngai offset tai le me atole ai ko foi la kala le mele fa ko e se i mai se la wafe
O ime lua se la wafe. O nga whaakau wai lea o lisi policy. Wakau a koa ni policy. O nga tula fongo na IRS. E taxpayer e whaonganga ni cash value i tausanga mua. E me usia ni lama la whaakari se i 5 kausanga. O nga amaka foi lea o nga i tue whaonganga ni cash value o lisi policy fo lea. A o lea la we wa ingi wa tangtanga iei. O lea tu maua lisi au policy lea. Whaonganga ma lisi policy. Because o le lua se la wafe lea. After 5 years, it will recover the cash value le la usa la wafele le nga fai after 5 years. Manaya le kakoyanga ia le living benefits male for cash value. Kusa o mea ia fa fenga activate ia le cash value. Se lalu winga fa mole lava le wa le mai lunga i e mafai ona fa ngai fa lave fa fose kusa yes ia le cash value ia por la retirements how yes fa fia kusa la fenga cash value ava pe wa yese me wa manga o yai nga le si ia ke fongi vala au le insurance e lua lava so to two business day wa yai lunga la account e le se facility ele se facility por la mafuanga ele se facility is a limit e tu sai a finga le fala ngolango de cash value le available okay e fala ngolango de cash value le e available o le si mea ile a finga le tewa ngalo e tia ava pea te mile o law insurance o faila o le lava faila fa sore ko ningo law premium e mawhai o ngai wala au i le insurance, wha o ngālau cash value to tongi ai lau premium le tongi. Pea wha pe wo aku lisi temi wa le lava lau whasoa o ngā wha o ngālau lau cash value. E a fo, e to tongi ai lau premium le, lau pe mengi le whai o le masinga. Lesi mea, o lau pe mengi anga a makarit masinga momua, e umma lava lau soifua ele suia. Ele suia. Pay life insurance masanita to what I mean I think we have 2 life insurance. Pay life insurance masanita to se longa pay pasita to fa to ela fa no ku tele benefits o le life insurance le. E ma fai ono tato loan e fai tu fa ngaina a mau pere so fu mreona. So it depends ala ka ko ku pen fenga loan mai ile le fai o ka ko le available yeah le available al me la va ser taulia pe fa o le mangia i o me at least pe 5 o kausanga o le kusa o le fa puku ia o ka kongu ile e sefe o le mangia fa tai foi a la sunga le fatong o le wa makango mai konga yang kaposia lenga wa le wa makanga sau konga data wa follow bangi data matu ai pe o le tu di lo ala ma pete fa fonga mai o le ko after young couples ongo me tau finance la ko ainga really helpful to them o le la wa makanga pe o tasinga me le il fa ma ki ingo la wonga e so swangi i ngai ngali la iti mala ko on ta tani ta ngai ne ile mele o le lango le lava ave tangata le ta o le mele life insurance e te tau ona tu leim ta upu le peno fai atu i vanga o la ufana u ilo afine lo on fai mele Maia so e te tau foi lana encourage young couples yes mo le fa mo le ona pe ese mai o se e foule doing a life insurance le a beno fa tu whatever mai ton ka ola i me suenga tests mo le oi ka ngai mo mua ne mo me fa mai tu mau le pasi ai ma foi le pasi test pa wala le me o final expense me foi e qualify ta to i mai tu mau pe ale pasia
ia test ia physical test ia fight ole fine ole tu inga insurance langa le ka ole final expenses ele ole ayu out ia manging kuso vanga ia le nga o kusala ole tu inga insurance pe ole insurance le kuai le masang yai ele ai living benefits ele ai se a foinga le se cash value o a ti sul vale isole e o te vatu te mata mai ele o te tinga inga avela sifi ia pasta ia ole telefoni ole ngor o company ole first financial security FFS a pasta ti ia molo sifi la ngai te fasili mai to tele tatu if to fasili mai numera so le fase launa watu le numela so le mole ole telefoni iwa fitu tasi, tolu o tolu, fa fitu tolu lua. Mo tatou e fasili mai i se website, ko la te me sign up ai. Te telefoni lea, na sign up ai oe, te le to e tau alu i se website fa mon mole. O nga mai le i meli tau le alo, ia le na, telefoni lea te tau alu se email fa mon mole tau le alo, alu te telefoni lea iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua o ne ngalo ia te oe pasta o le ale numero le au mai oi lunga i iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua o le numero le oe am ia o le na pasta pa mon mole fala au iai o pasta torino o le silia sui o le matu o fasalau le mata mai alu tinga in o neiro ia malo lava ia pasau tau le te state mi fa mole to le fa mole la tafa to a faila tatu test fa mole tatu fa fo mai e watu fo mai e watu tanga te fale test ia e watu lava tanga ka a foinga le e fai su enga ia e a foinga le e fai su enga le ile kulanga pe pasia peila o le menga to e alula le a tongola cross reference ai lo le mal asea o ngale pe le nga fala lo atua o tele io ngai tanga to le o faila ko insurance na fai mo mua o le pasia talula a foinga le nga lo le asea le la mo to e fai atu ia o le la mo se ke ta to o le la wa pasi e la to wa foinga le so fu malo inga onga o le asia ia vai la Samoa o to uma o lo manatu le asia vala wane i le 5 no lua tolu fitu o no lua 5 no lua tolu fitu o no lua ia inu le asia ia e fai tualau test mo life insurance lea ia ua manuia i tatu ia makori fai ro tatu i le life insurance lea ini si vaenga o ta le yo Faafetai lava tui ile pe onga e saungol te mo fango la matanga ile broad ile tele me fala wilo mo tato community on pe fola menyo le insurance tu sa le mele ya fa manga to du tatanga ole a sekale ye como so se a inga or tangata le mo mele income al fesiri ke lela o yese pui ngol a sekale kongo ainga o le winga fam talanga le alfininga lo le kua tato ke le loa le temi e kupu mai fala velave a kupu mai ngeila fala velave a laila ai kirfanga ile le a sekale le source of income o yaise me o tapenga ile ainga e pui ai e tasi ale awale ole me pui ai fai o life insurance awa ale ai o longa winga o le a le tausanga e o mai foinga i ngafanga o le mele o le tamu fai ai to recover mai
ia kupe ia ngalu matulanga le ngalu o walusi le aseka le winga le api haina I lava le tulanga tau se lengi kongo se ainga Pamu mole am tafa e le tenye e fenga luanga fo le tio. E ia fenga mela no fo San Francisco. O lana ia companhia international. O ia le na pe e le fesili le saunga pe au fie mani sila so far. Ele ai ele ai u pe ai u o le mea I ai le aiko o le mea nga ele ai u fa mo Okay. Na Amerika na Amerika lava o isi tatou e fesili mai isi o isi se tete a fa pe o se tete o Amerika e taulia a fa pe o se tete o Australia e le ai se la le o tile e tatou io lo no winga ele io o te miaro I fa fo tatou ele ia e o fo I kukuila ele available ia fa manu aku e ngai tangati nga wala o mai fa e foi ngai tangata la nga mai ya so o le ta mo fai se a wala tarusia ia po le ta usanga wa available ai le products le I America Samoa ia a o limas furus keke mai si makuama Trinidad o le available ai le afo o paunga o ke kori wa paunga ke poru le available ai le afo inga le ia le kulanga le ia le ai fa mo tatou ia mai New Zealand Australia ia fa maruru atu maybe next year ia ia o nei lo pete o te wa fiai le international tarsia ia ia mar ai u lana Amerika na o America o le products le pego fa e fo o le favor se lau valu fiku 97 a favor se lau fiku pako a sawaile o le a fo inga le angala fo inga nga discover le products ngi o le kemi o le grass le lenga yai kemi kongwanga a vanga i onga le products lengi o le insurance company nga ka o Trans America le yele fare ke le nga lai o I San Francisco le to vai o Trans America i onga le building nga o ese mai foi ese mai le Prime America le Prime ese foi la le o Prime America i nga pawala ko products le yo o make out term insurance ai ele available ai ia malo Faafetai te lole ua matagofie le tele o mea le ua cover Fatalanoaga se vana isi si se vaosea o lana mea na fie loe oe can I have SF number what SF stand for vaosea na o le ute vatu ia le fsili mai lo reta le ftoa manei an whaamara matu taimi nei lo reta lemi e le i o atu I America Samoa whaamole e le o Afia America Samoa I le products le o le IUL o le index universal life so pe ni foringa mai ia e tau sao fo nei ta America Samoa I tafa ia o le la ve isi territory a le o la ve ia America Samoa fa malulu tu lava tu langa le ia ne te wa fa ina se fina ngalo pe te falta wala foi fina ngalo o ngai o tato kingo ma angole I fe America Samoa o America Samoa ako vai ai fa mo mango o a foi o le WHO pito mawanunga o le mawanunga America Samoa I le afo I le mele o suka mar ko mawanunga the obesity kusol mafuang konguanga o le pe ka fiofi ai I le kulanga le o le foi a kongo to mo se si se update o America Samoa langa o le nga taloinga ile si conference le kapenga kule fangi ya kuso o le ke okay I think that's a good challenge for tu tangata ia o ngai le masinga ngai le ke la ko le conference le fai ngai Las Vegas o ingala tonga mawai se update o kulanga nga yo le il fesili le mai soalo ia o le ale umi to tong ye lau premium fato amatiu ai la ile o le ale umi e tu se o le a foi ngale o le ise umi
e whanangolango lava po le po le maua lei po le winga o le mele o le matiua po o le mele o le teme maua ai lau ke Ia, asvali talo se me pena mafai to a mafai lona na tango fia tupe. ia e I tusala lau sunga le fatu mo tasilanga me so ngini ma awanga ia, ngai e mawhai nga ma so kele ongo mo ka tangata le mele o le low o le afuinga le o le aton low o commission e maua le tupe ma o e maua anga ia pamu nungo ka ia vave o kupur ke as value ka ngata io After tongu ole ma au nganga mo ila to lava o le fa fonga mai ma maua mai au nganga ngi ile si fonga ta fo ia Faafetai o te manatu leu ta morta taimi fa mole ta fa e ia mau pe ta taimi io taimi Tasi fa dua masina. ia Ai o te manatu Samoa o se ava no le ni tau fu ni fa masani tu tangata i le faia o le mere nei o tai loa lava le mere nei o le otia tu o fiotia tu matua ia ai le loa nei whanau po le afa fefea ona io me fuina le tau ai ona lofa matua i whanau io fai life insurance ia i loa e le ngata o le tango lima ia i o whanau ia ai ai se fasilinga o name mo whaawawina o le soifua ma leo o nei whanau o se tūnanga le leilea la sau whapopo manga lea sa le lava le sa noanga no sunga le faton o se mea e pe on fai atu o le kulanga lava nga o le afa ngai me tau tupe tongo ta to ainga o le le ka penganga le usala o le temele yo to walo ma ka ko fanga le la pe fai fa am kalang fa pani po they are catching up ka mo fai o ai ka o ngor kulanga le ka pengai so le fisiri la e ma fai on ka penga le temingi ia awa i lava la inclusa ia fisosoangi ia loma fanga o le sia lea uma sa fam kalang muli nga umai lea fa mola sunga fatum ava pea ia sa po ai lava nga isa nga life insurance ia o tula fongo le mea e tau nga uma tau sanga ma e sia kia le tau fa palang e te tau wainga e on course o longo winga o la ke loa e on take le mele ke alu iai ia io ai e ele ma ko le au nganga fai ma so songi e to re-evaluate le kulanga le yela policy law insurance ia pola fuisa wala fai e on to ai fuli e le va petonge e free le au nganga inga e to baba ai ai ia fai pe fai on to la sa wala fai ai to pe ngai manga ia la ia Manuia malo Faafetai ia o te taton Samoa o nei vahenga tāua ia awane i eise manatu fōle le whapea o tau le ai o le mafufau ia refresh sai mafufau o tatu kata ia tatu ese ma le mea fōle le wa ai le mea lea o le tutu o tangata ta maiti malau papa i lunga la wala wha mo le please help for funeral wa tupu i nei California i LA to inga me fa pena o le tour ta vale le stop sign ia ta mo e maita maiti ma cardboards fa pena o tusiela fa pena ia tonu ele o ia ta to Taunu'u i to inga turanga fa pena ai le leilava le ta pena ona o tatu ye swinga o le olanga ia mo te nei ia manatu ta falu ta pa mersi u yor tatanuanga ia te ia manoa ia e te fato fama tatu Taunu'u to e filo e fu system o momo ia o mo Faafetai lava tu mo pele ngang Faafetai lau sunga fa tonu male au omranga si fonga tai au fou o lava no fai na mai na ia fa mati e fusi au nga ia Faafetai fo il tatu Taunu'u i le amano wa to o mai e fa la ulo to ise au omranga o la fo se to fa fonga si fa mtalanga o le tautamali ia la fo inu le ainga ai mo dia la Faafetai ono lava no o mai e Manuia fo i fa sa mo toyo ni Afiafi ia Faafetai i to mai che fa malie merfi na ngalo o tanga o tau le alo
How long to be qualified, please? Ya tu langa le fa mo le loa pula tadi fasili la atau le alo. How long to be qualified? Ya pula lo pula mele qualified le mna mi pula le umi le so se si la vai e ma fainga qualified so se si am fainga qualified ya Faafetai i te o uso tu ia mo le avano ne ia so Fatalanoaga nai ia tarusia ia Vaaaoao atu nisi ia ma faatinoina loa le sainia. Ua te whamoe te alu se website e te sign up ai. Le ua watu le numera to e whafonga mai o le numera malau ane ia ta wha Ratami Fatilua o le iwa fitu Tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua. A wha pe whai atu rau testele pasia oe ngai wala aure i le 5 o no lua tolu fitu o no lua. Ia e watu sau asia inu ia Tasi ale masina te whamauni inu rau asia ia to la tulo forma e vai oe ia rena fa penar so ifonga tato e fai ma fatino o mea umana e lo ai le meo le lofortana i le ngata o le lofortana te lona lava ola ma lona lava tino ia o le lofa foi na le fana ua umina ola tato ia ma mau foi ia ona tingaina nei fana ua tanu tato ia au tato foi la fana le o le mea ai mua tanu e o tau matou ai le wha moe matou e tanu e matou o tau ma ai sau life insurance. Ia Manuia tele laso? ya Ia, so i fua me Manuia, whenua i sistemi o mua. Alo fatu ya lai? wale ya lo fatu ya Ia, mana tsa mo le ua, o fu i le vaenga o le tautua mo oe. Ia, wha o tatu tautua. Lea e o watuto e suman fitu minute. Ia, o na o mai leo tatu malo, na lua male malo muni o le nei aso. Ia, le Fetalaiga ia Vaaaoao, Salumalo, Alofipo, o le Tuilaepa o le tatu ainga whai. Ia, mai fo isana mori mau, mau tutu, a waile to ise me na tia, o le oi lunga o mori ea le tūlanga fo i le whapea o le tangi, ale fast, le ana mori ai, ia seri fo i le na matara no atu o oi foi, tiu manu matua. O le ua i lunga uma o Fatalanoaga ma lunga o social media, ia o le lava o ta ua o le fast, ia e le tangi le ua mori ai naia, le leila o le Tuilaepa tonua, e le len tatu fisili ia toe wha malamlama atiri vaenga lea, ia ma nofo malamlama ai le tatu o Taunu'u i nisi vaenga. Mora te minei, le ua matamata tu fasu ma whaminu te ele tu lai fitu, le fo ua soriata le lai le nei vaenga o le stete o California, ua vai atu le ua ngai lunga i tumtumu la au tumtumu fale le suru lalo na winga ua i lalo ua luifo le mato le la i na whaasoro i na ngoto atu ia ai o mai ia ame o pongi sa i le nei vaenga o le lalo langi o lo matu tautua ma mafutatu ai Samoa. Tasa tau pese ia se i whaisina o koma le titia ia o au se lo fia o te lo mi mita ia le matou motu sa vai. Ia. Le ai se nu o le lalolangi e faatustusalia. E o foi Amerika. Siri mamao i lava sa vai se me lo fafo. Salumalo i taimi umau au whai ngā malanga. Faafetai lo ua whio lo umotu pele i lea nganga. A tonu ua e whaalongo i le a ave atu o tala. Ko pule ono i sala fai e fai lea ma o mitanga. Ko le uku a mali e tua i unga o le i asa. Le matango fiele taatia mai o na tu maunga. E la foi ao na tata i lunga o lona samiti o ata.
Maona lima ma folai faavelo ai so te tangata. A e fiata fawa fio mai loa isala fa. Ai, ona fale tali ma lole lei e te tofa. Ai, ona lima lo fai talisa paia lo fio mai. Fasa bili mai loile manu olona tala fatai. E manu lona ea, e mo omia lava e tangata. E moli mau i leo la fia fia i lona sio manga. Se i e to foi na lelelei, ona tau mafa. E felanu lanua i lau tau singa i taimi umalava. O pule na ali mawhai pule matua malosi. O mea uma e whai lea lofa malefa amaoni. O le tofa male utanga e wha amanu maluai. Aua o lou saunga le mu e wha mua iai. A e fiata whaoa fio mai loa isara wha. Ai, ona whale tali ma lole lei e te tofa. Ai, ona lima lo fai talisa paia lo fio mai. Fasa bili mai loile manu olona tala fatai. O beach fale fo I e te fili sa oloto ai. Au mai la umalo I lo umotu e te tali tonu ai. O te fia I mea uma e te fira ngalo ai. A e tu ualo umotu mana tua ita isala fai. E se mai lava Samoa I le nei vasa. E tau safia e lo fatu I so se tangata. O a umea sina la uanga nu umala ungangana. A ole atua o lo fa mai o lo umalua papa. A e fiata whaoa fio mai loa isara wha. Ai, ona whale tali ma lole lei e te tofa. Ai, ona lima lo fai talisa paia lo fio mai. Fasa bili mai loile manu olona tala fatai. Manuia leo lo tama sala fai pa ese. Yo au pese tata malelangi ia malana pese na fai mai. Alingor pese ia o na mo atu le malingor pese ia wa misi atu ia tau. Ina ua 5 minute e te ele tula fitu to iva minute tali tula valu no winga tali tula valu tato malo muli o nei aso
ia tatu malo masani o le wo mal paanga ia o le Fetalaiga ia sa le aula le Fetalaiga ia Vaaaoao Salupo Salumalo Alofipo na le Faatanuuina le ma porkalame le aso lua le na te anei ona e tātonu ale teimi o le ma porkalame o lai faatalitali lana vaalele i tafuna e fo'i ai i upolu fo'i ai le malo tutu o Tasi ia sa message mai le uso matau mai faamalulu mai o lai lana vaalele ia fata mafilo i mulimuli ai ina uma le ala u faataunu nei i le aso i lau faatumuga pu o lenei aso i le auaunaga feagai ma le tamaita'i foma'i tamaita'i feife'au ia Pastor Torin ia o le lau fetala feagai ma lo o'o mai e faatumu se avanoa sia ia maua ma le avanoa e fa'auauau ai le ma auaunaga ia ma le Afioga i le Failautusi po le Aotusi o le tatou aiga fa'aupufai a le faatuatua i le atua Samoa Tasi ia e ia me malia lea piu o lea ua umatu me feagai mai nei Amerika i le mea o le ola ia e tatau ona fai ia le life insurance mana ia foi masani tatu talanoa le upu lea o le agenda ia po tofu tatou ma le agenda tofu ale tangata mana ia na foi fa'afafa mana ia ese uma lava tatou ese foi tuo tangata ese mafaufauga ese me fa'atino tangata a o ia mea uma tatou te iloa ai le lelei ma le vaivai o le tangata e fua la ilunga o agenda me le masani ana utalanoa atu ai i le nu'u le o saina ma lana agenda le masani ana fa'atigatalinga ai outou i la'u ava'ai e le sesē a le mea o te fa'atigatalinga atu ai ia te outou i le tele o taimi e lē faitauina e tatou saina o ni tagata leaga e leaga saina ai lelei tagata Samoa e sili fo'i ona leaga tatou tagata ae o le mea o le upu lea o le agenda e ese o le agenda saina o le mea na ese mai saina i le lalolagi atoa ona o lana agenda e fua pi e fōlinga mai fōlele e lima fo'ai ae lima mau pi fōlinga fa'apena e fōlinga mai fie fo'ai ae sau masilave na e lave atu ai le ae atatuō fo'i la individually i tagata taʻitoʻa Tasi e tofu fo'i tatou ma mea i o agenda e iai le agenda oe iai le agenda uma tatou aiai la isi tagata o le matua sili ona le aga mea latou te faufauina i le mafaufau mai le mafai ona sesē le tala lea o te talanoa atu iā te oe Samoa i lenei vaega o lo'o tautua mo o i lea o lo'o fai masasa i le lalolagi i le taimi lenei o lea o fuafuaga tau'ave a le tagata o mea e mafaufau iai le tagata o isi e mafaufau mea e lelei ai le isi o isi e mafaufau mea mo le leiga atoa le lautelega o le atunu'u o le community ma le tagata se to'atele o isi e mafaufau e iai wish o ia le tagata kalusia ia sulu ma le tagata ia taʻitei se mea ae tate mafai ona fai e iai se mea o te lima tatetali atu ai e iai isi tagata tiga lava na faufausasaga le tupe i totonu o le account pe fia ni ie lai pe fia ni mea matagofia ae va'ai mai lo tuitui atu lo faitofe mai kalo fai ua e saugei foko'a fo'i atu a le komaaga foko'a fo'i alae lima lei ia kekele lai lalolomoega laitua le potu laitua fia le lima lua afe la ta'atia le account ana sulu atu si ia pe telefoni atu fo'i sesi ia
sina lima se launa ia e manga la ai latu e afe le mea mana umia. Ia e, pe fa penare to tele o tato, e ita ile fesili atu. Ai le ita ina ufa pea, e le ise mana tua lofa talo fai, a ma I mau pena sau, o lae ta atia se afe ta lai le ta kiam. E se a ise ma faufaunga fa pena, ai pau le ma faufaunga mai, sole, kwa le ma faufau a kakale, le ma faufau kakale sau I kalafu. Ia e, o mea umai e te tauna o ina I tatu. Ia e, tele I o I tatu. Ia na tatu wo o lola tatu wo lo tono al farsa. Tatu o mailo me furele. Fia tele tatu e fa matala le me fai mai. Fai mantu spaia. Aua ne I loa e lo lima tau matau le me fai e lo lima nga vale. Fia mafia tele tatu. Ia e. A o ai tatu. Who are we? We claim ourselves we are Christians. Ia e. Tatu o mailo la ia lea. Ia e. Nana uma mai ia po se Bible study, ia po se launga, e te tau Fatilua e whai meritala, lai whai meritu sipa ia. Aua ne I loa e, e lo lima tau matauri me whai e lo lima nga vale, pe I lo fo e lo lima nga vale me whai lima. Ai tu te lo o tau Samoa. Na wala au mai au simi ia te au, brother, wha mole. E sina lima se lautala si wha ala vale ma renti ne. Ai. E mwhaina ave iai I whati sau e watu. Ia pe whapea foi, se malia o reuso. Ia te wala au menei umato au manei anto tongi atu le mako mokis. To au manei anto foi mene mawhatau. Ala mena ele wala au mai ei. Ena wala au e te loa lan me mari. Na palasi au telefoni. Ato e si le telefoni pe asia suse fe mai sole. Kwa au mangei anga wala au mai simi. Ea. Le mea lava lea sole o le o ngai so uma. Ake vai, kono ngei mai a se lima se lau ka lasi. Ai whaka umanta la I whai mai awangi I loa e lima taun me whai lima ngawale. La winga o le mea nga. E loa le tahu o le mea. O le ha. He mea le ngofo koe whamatala I lisa ngata se mea nga e whai I lisa ngata. Mea konga ngai ka o le e lenga o kongo le whasa tupo o le mea lea. Fia tele tangata kirusiano e whamatala le tuspa ia I ono manatu mauna winga. Fia tele e whai tolo whai mai. Oi lo foi mai tuspa ia e ama. Fai ia o le tusi a fai mai. E whamatala me tus komi ia tato mea. Ewe. A o mea e fai ma alo fanga o tangata kirusiano. Ewe. Fia whamatala e whaturo fai mai. The Bible said, do this and that. Do that, do this, do... Ewe. Lei longa se me whamatala mai ai. E fai ma alo fanga. Ewe. Fai ma alo fanga le mea lea. E fai se nang o tu e kalesia e lau me tono farsa. La fai martus pa ia awane I loa e lima tau matau. Ioe. Tā ua I o le mele o le toe va ai le foi tua o le context. O le mea atoa. Ioe. Tilo I le foi tua o le chapter atoa. O le mea le fa matala mai e tustala. Ioe. Ai le na le fesili na le fai tau atoa fai mai le mare koe fia fa pevam. La fai martusi e luka ya ma. La fai mai foi upo e lima, mta upo e lima foi upo ono. Fa pem. Ian sauro le famtala. Te musu, te lotu, e kāresia ranga e lau me te tonu al falsa. Le leile malama. E le leile ta. Ian sauro le fai pem tala. Lea o te fai atu so o al mene. Ai te loa te whai arol mele o le sulu atu o tangata I ate oe ise whesosoani. E ma le tua o le tangata. Ai ma tangata o le tua o rotu na e wala au infa matala I. Fato fo I nye e tua male kon sau le. E oe. Le mea le o lo tawa I pinko I aso uma. Le ana sau ne e vatse tu pe o le se mea I whangai tamati.
Ala mena ave fua. La mena ave fua le lausi $50 ya maleko. Ai te whamoe moe toi tau uma I tangata le tangata na sulu mai ia te oe. Nā le winga o le mea wane I loa le mtam tau ni mea. Mea tonu ana ngā. Tele tulia ina whai matus pa ia ea ma. Oe. O le taimi ia te toi li potia I tangata. Lo wanga le lei I le isi tangata. Mea tonu ana e ta orea. Ua le loa I le lima tau matau. Le me whai e lo lima. Ea. Tatu tele tuli en tatu whaimeilo le se. Ua le ilia le pū ma. Ta ua I o le vaai le lo loto. Ma le lau te lenga o mea. E wana I whai tau o toa si mani mau whai mai le tuspaia. Whai mai le tuspaia. Whai mai. Ioe. E sao. Ia o lea ea le tusi e whai mata I ala o tato. A o le wha moe mau o lunga o le tato tautua. Tilo to toa I le whai tua o le mea atoa. O tana o manu ali sau a mata tusi mele manu ali sau tato malo le nei aso. Ua le tu mamaina le mea o le tautuai. Ma ua le fefe foi tangata so le tuai. Se taimina o tua le lunga o le Talanoaga Tuilaepa ma sioeli. E alo wale fesili. Sorry. Ai toi fesili lo il tamatiti foi tu au lena maliu. To te loa so le te leo le mea na fam. Oh my. Oka. O te mafofo, o lea se whaafofonga mai o le whaletua. O nei whanau. A le fionga I le swimming staff ato a umatulon soifua. Oi wharengo e stoina, vaele. Ewe. O te matua I o uofo la vasole. O te matua I o uofo a. Umana o le li lena le fai fesili lena la tumana fesili. A sau fesili mani melea. Wa le la o te fai atu. O to inga interview fapea. Ele tu o le camera. O tu lo fapea. Ka o filo camera. O le o te o au fesili nga sa moedi. Ia fai fesili mani melea. O le mele man ko foi ka fesili lena tara no ko a mai fesili nga si na ele melo ki ka ngoni mele. E saura le interview. Manino le leia ia le tatu whanono. Ewe. O le mea siri no whanono le interview lea. Te lei loa po fele me o ta oto ai le me tau o le fua I luma, fua I tua. Ewe, fua Fatamilo 380 degrees. Not 190. Fua Fatamilo. Ewe. Fua Fatamilo. Fua I luma, fua lefa merito se fua I luma, fua I tua. Fua lunga, fua I lalo. E ua whaalonga turo la oso lo. Ane me whetwela utala. Whaato a umanei ana mali watu si minsta. Ole mea manino lava. Ele tai uma te mi whanoa no le wharetua, o ainga, o le nofo Ewe. Ai whaafonga la I la fonga mara ioe. To I o tau foasole. Ai se ha ua momono to ia vaele I le fesili lena fesili e ala auli. La auli. Ma fofo ai po ai le na o tia ma titile langa le o tua ia ma to fipule. O nei fo I malo sole. Te ma fau ai Amerika. Te ma fau ai nei atunu. Le fala lave lena tupu lensu e. E tupu nei ai mo tai au. E tupu nei e mo le vaso le. A si fau te le ua savali tau sanga ua aru le lua tau sanga. E le to e maua le nita le tangata yoe na so ama maliu ai le tamiti tirai. Ai si fau tala I o mai. Le ua fua le vaai
le o fesili pe ai sea na maliu ai vaele se fauta oka o kae sole oka o kae sole se fauta ne me o ye fesili Tuilaepa ele I leva la lava fa no no tina le fartua le li fai pule fa no ainga ale mo mono te Tuilaepa si vai mea si vai sura se tau faleanga la tala u le fai I to wo foi fa pe chacha u I le criminal life law le manino ele leia le taua ai o tele tautala o tele tala noa ale mera le taua I mo le fua fata milo o le mafaufau ewe a o le matala fa pe lo ngutu se upu te tautala tuai leva no tapena fa le mafaufau so te lo tapena tu la se na o tapena se termino to tu le lungo le video na foi sa mai mo ai le o te toela tu nei lunga o tu I lalo wa vese ai Faafetai e tangata na sauro I lunga le melea tau filo le ala su te tu tu se temi pe un matanoanga yo e ai pe le o te amata fa pe e fa tali I le tato malo yo e ia masalo on sai me tu titia o mai le te vatule on mai o tele lopo o tō malamalama Samoa pe na tō matamata I le video lea o te talanoa tuai. A whai e tele I matamata ai. Le la se te mino tua le ilunga. Te I whai pe sau le tato malo a le loa o te le maurawa noa o te tua na tua ilunga. A pe o talanoa tu le mea lea. O tuinga agenda ia o leva na whea ngai mar tato o tenu. O le ale agenda lea. Le ola tau whaleanga. Leva na whea ngai tatou ma le agenda lea. E le maua se tō tasi. E le maua se tō lua. Toi titia mau mai tatou. Ewa. Vai le mea ua whai tau. A tango ni e fua wha mawhau. Tusa lea ua whai mai le tala. Ua oti va ele. O ia na tupone melea. Talo whai le whai pule sole. Kalo whai si whare tua sole. Kalo whai le ainga. O a Tuilaepa. Ai sau ni se solo le nuu ma le tu malo ma ainga. Leanga o leana me tau o melea. O lea, o a upo te whaamtala ai le melea. Po o ai ta mai titi ele ia onga I se o langa atoa. Malama le leia le mele ua mention ai le oti. O va ele. E o ai le vale kau yo ai fesile ngele ngungu ke o kau kala se ngungu. Pe ngungu e te fesile tu lofa pe mer ngungu. E sao. E oi. Fato anga ngana I ngare ngungu ila. Ele matau tia ia mea.
Aor tangata na fasili. Oi fe ngor ka ni fasili. Sepe uma saweli tu malolea. Ale saweli tu malolea. Pe uma se vai ela talata ia ile mesawai. Ai sau mana na fasili ya ora. Ai. Sau mana na fasili ya ora tali mai le tali whatever now. Whatever na pena, maleva na fafau. O fiu to su so le video dunga so e Faafetai ia ile sen mai e te video. Le lau tu lunga. E fesi umi yo e. Yo e. Ai Atua ia tu foi au dunga. Tu pelo. Na o warta tu putu. Fa malulu tu ai. Atua ia tu ia u yo ilunga fa mole mole. Fa malulu atu. Lela, so ai mi ale kapsia isawa. Faatalo watu ile mai mo mai o le tātou o Taunu'u ma lo fo il soi fo Manuia. Fesi umi no of ta ore ai lava me pena on sai. O le tuangai o le vai Faafetai. Mane fune me so tata no mo te fa man. Le sunga a Tuilaepa ai ono takta sai lele mali rengoi. Ia faatalo watu lo fiunga le tiktai o le tuangai le ne Afiafi ta proklame Vaaaoao ma lo soi fo Manuia. Ia, faatalo watu fo Ola ngona mai fa mole mole. le tō fiso va Salumalo. Alea wa Ola ngona mai fa mole mole. le digital afa le fa. Alfaka umane al kalonga al mansa. Le wala wa sisiro. Rola ilan mo. Le Failautusi ilang mo. O le lanu o le malo. Tai. O le lanu o le tulu. O le ala tu ave tatu tangal taar. E mantua voi kaku kalonga ma All Blacks. Makof ka alwa le All Blacks. Il pas i satumo. Ele kalo mo mo fiki ele kalo mo mo to ma ka ko le ma ya. Mai ole nganga ho le Ya Faafetai. fa malusi au yo tatu man Samoa. Sabe ku so ya por la melte ni. Ole si le me wali lo ke. Ole kilo mai o tatu tama. Ta alo. Wala ngwanga fa so aku le. Ya le fale talo. Ya, okay menga ren ko fura. Awa ki kilo mai. Ya, o me ayo le ko ave ka ko langu ave ke wila Samoa. Ka wele Samoa. Ina se chapipi. Ilo se chapipi. E fe ni langu le chapipi. Isso me ala fa fura la. Mai le tau an fa por ki kia tangata. Samo io malia lava pale mala on sai.
Mas no utala no mo la po kala me le lanu moana. Ia Failautusi tala no le melea. Ia sala le utala no ia le melea. Tu sa valu iva se fulu o sanga na o wea ina le lanu moana lea. O tele o le swinga lea. Leo la wa sui le pine fu le mansa mo le i. La vea i swinga mea i fai mai nei. E mamalu ale ofu le au le atunu. I le pine fu le Samoa. Le tanga vai fu le tarita fu le Samoa. O le mena na ave yo e tamata alo i nao naso. To asu i nei ale te wila. Ai o te ngania i le malo o lo tula i mai nei. To e whaafoi le loko ale man Samoa pen masani ai i le mea i ai le chesi ale man Samoa. Anga se furu le valu o tau sanga i le au tele la Taunu'u e mo tau sanga lua i temi o aonga. Langa male au momo tama tiaonga. So au tala noa i le melea. E sala lu tala noa i langa ya. Tele temi o wola na o wea i naile o fulan moana na. Lea la e tala noa mai Tuilaepa. Mele ni no fat mua de temi la. Ele se lanu le hero pipi o le lanu le malo sam e qualify e foi la e ma fai foi on the way ai ia le fast le malo la sia lang o la tu le umia le malo i le terminai o le lanu la o le lanu ale malo e le o se lanu o se vai fa fai na manino ale non ta o neia le pine le oi tonu le afo le loko le utu le awo sam le chesi samo o le te wila o te au ngania i le malo o lo tula i mai nei. E ngata o le tutuli o la wari ia ma le ini la kapia Samoa. E tu e whaafo i le loko i le ofu o Samoa o le manu Samoa. Le sile me sile un tau o Samoa. A sile to ala vai ai. O le taimi ana sui e le malo. O le taimi ana sui e le malo. O le taimi fo i lea na manu malo mai au ta alo Samoa. To e anga ia ne lunga sublima. To e anga ia i lunga le fitu. To e anga ia i lunga ta alunga umma le atunu. O na ala me le whamatala mai ia tatu. O nei mea umma na tau mia umma i le pule a le tangata fia pule. I le pule whaasau sili ma le fia sili na iai. Na a fia umma mea ia. Vaina o na alu ese atua o le whainga maa lore na iai. E fiu e toi ngana mai mea ia. Langa le whamatala mea le tupu mai. Oi. Le whamatala i mea o le natura o le olanga le iai. Na ona lu ese au Tuilaepa, ma le whainga maa lo le hero pipi, manu maa lo whaalau o ana aula kapi. Manu maa lo whaafu e o e te lo le aula kapi e tene Papua New Guinea. Tasi le au silin whaafenga tai le Pasifika o na whaafaya ina sao. O te ilo tilo tu. Iwa se furu mon tupu ai le mansina. Au ai le tene, au la kapia tene le tunu o tato. Iwa se furu mon tupu, so le record na mea sole. Ai. Ai tu tupu uma i le taimi e tasi. O a whaalinga mea ia e tau mai ia tato. O a winga o ia mea whamtala mai ia tato. Ele ni mea whaale atua e mene. Ai. Ele oni mea ia whaamatala mai ia tato Samoa. O ia mea uma na tau mia uma. I le soifua fia pule o le tangata. Ba ai le soifua fia pule. Lea ua i le mea ngata i le atua. O lea le mea ngata i le atua. Na o le atua na te sila fia le lei. E o i fo mai na lato wa aia wa ele. O le li poti na watu. O le fatu. E vai la li poti a Tuilaepa le wafe. Fe sili Tuilaepa ia lauri. E se fo mai lauri. E fe sili o le aia lauri se fo mai lauri. Tato mata to ai ai. Ai.
Mai. O te re ese. Ma le vaenga whaufai o te taritonu. Never. Ai ora unga luenga o te pui ma o tamu whai wha matala loto mea ia. Ese. Langa ale malolo atu Tuilaepa ma le hero pipi e le malolo foi. Le tautua. Alau siu fonga o tai afo. Ewa. E le lau fia peu leo o sau peu wha matala mai o lana toe wa aile o toe manu malo ai au samle ai. Te amale laina le mea na. Te amale laina. Ese. O malelei atau sanga no fo inga nga le oki pala lu ale au tatou tau su e se no le World Cup both 7 and the 15 tau sanga uma le o fitu le yo pa uma ya il champini la langi tau su e se no ma le o e lo yo le World Cup yo pena for su lima awane ai le fa pe winga ese ni ata mai o coaches o te minei ma coaches na ye one of the best coaches le sa fitu le palangi le na watu oi ave ile fia se la wafe le tongi ai musu e ave ile alo le tunu na ia le coaching le au Samoa fa me ile te tona mau e ta mi Samoa to inga tupe fa pe ai tu le mai o le totongi le totongi ai oi foi le ngole o le coach New Zealand foi le na ia so soni meta tu proclame tu mai lungo le ngor coach New Zealand fai mai one of the best ai la tu Samoa u diva ai le au tato ale no fa no fata ma fa na o tato o tunu le la u sau nei murianga la tu ranga le oye ar facilitelia o tu sa le tutongi e murianga ma le tutongi le coach palangi le pe o facilitele na tauna yo Gordon na Faafetai Gordon Chichens Faafetai coach New Zealand le fai mai Tuilaepa o lana tau mawhainga na o atu iai le best coach of the world oi Gordon Chichens se whautala iai ave ese nei tamaiti Samoa e musu e maua tamaiti Samoa se totongi Tele whapea e musu e maua tamaiti Samoa se tupe Tele whapea lavana o lato e miliona lata tu se fia lata tongi Samoa se la wafe Tele na tupe mo tato tamaiti mai le coach the best coach of the world ai latu le best coach o le uri vai o tato le la tam fai Tuilaepa to tala noa mai le ofulana moana ma le loko le wa sui lana sui nga melen fai to e va ai le minsta o talonga to e sila to toa o le challenge to mai a tau Faafetai li o sua na tu i elo wola le chesine na it doesn't look good with that loco te wila isia o lana te wila o le meta wia na nofo ai ma fa le nga ina le sisi nga fu ai fa manatu ai le tuto Tasi o le tunu o Samoa ai fa ma ite ane sia na te wila le o ia tonu ale ana le mele o sia na te wila e tau fa to sina tu tanga ta fa langi ave ese loa le atina o le sami ma le lau ele o le mea lofa le atua i lana tangata Samoa e tau mawhai e watu tu inga mawhau whaunga ia o le atina o le turisi watu whale fe i lafi ma whale wha maulunga ma whale tio ata wane tauru tau sanga so o oti le turism ia le lau tau mawhai mei i mana i le wharongo longo le tunu i le mea lea e fiu e toi whamatala e o i tamata alo uma na tu i le ola ma tu i le afu le mele tau na whaise tau tala i le loko le usui
Au le faataitai fua ia New Zealand o lana laulaau o lana kiwi o le laulaau o le atunuu. Ia. O mea o tagavai atunuu e whailo. O sia tatou a Samoa. Sia na tagavai lena o lea. Le mea na pese loko lan pese tari. Tate mita ai, a ta ofu ai, tate mita ai. E tate tangi le teimi e tai le vi o le fua, ha o tui tonu le malai. Ta mafusu tonu le maia, o na. E ese tiu te mwhaiva, na whea ngai matato. Ai. A le la tam whai e sau. Vai tasui mea. E o fula kapia le tunu o sui. Ta ti e sui ngā lau tele lang o sui ngā atuana o umalalangi o le whai o le ofu, o le whai o le ofu. A o loko sa tunu. E ana. O loko sa tunu o mea tu o mea mita whai ma mita mitanga, whai matanga vai so sa tunu. Alo tau whai sau sui, sua ma lia ta sui. Nana manu mā loa le au Samoa, fia tala no iai. Semena whafong. Se matanga o le mea. Al faa longa langu o ilo tātou. Il whai o kongi ngā whalai. E awela na mole ko wha. Ko wha lo loko o lo whalai ai le. I al vanga nei a maso taimi o tofi lau. Na ai. Ai an kau kia al kalonga le ngwhengi. O lea ua maua kakopongesi. Kasi lai whapopo. Kakopongesi mo moa ma talonga ma Australia. O lea la ua koe pongesi whakako. Ia, ele se pongesi ngā maua konga, ele se pongesi ma Australia. A lea la na tātou nofu nei whatiltata. Ele talonga whiti ma Australia. Ia, Tasi ia fixe laki umangeu ua takako. Malo Faafetai lau Afioga. Ia, o te manatu le a mua tuia sa au fesili lau Afioga. O lea ua wau te iloa tele te mina lua whelua ia i malpani a taruai o le malo ia pani. Le ua tangata wale ina i le vai unga o le vai yaso. O lea so fina ngalo lau Afioga wa ilo tutununga te le lua masaninga. Ma lea ta ilonga o le malo ia pani. Esko inga konga lea ngā masaingia le awa i le maria ngā voi lea se mga kako Vale ko ki kuma. O le iol kamalo. E le fono fo le fai mo le pāmi. O le fono le na Pacific Leaders Meeting. Fai ngola le pāmi. Valuai fono. He tau sanga ntolo mausulu. Ai te ilua tau sanga mausulu. Mo wai umala i fono le iwa. Le taua ia le ngau i mawel maftanga mafanga. I le valta tu malom te tai o Japan. O le kulanga lea ia nge le sosangi ma Japan i fausi o tatu whalau. E le fono no tau iai. I whamamaunga pe e complain na ia fai tio atonga o ile le. I le o lava sosangi Japan ia lato i meta wao. Am kau kia al mele fai Japan. Tatu tala noa i mea le mauti noa. Le fai mai Tuilaepa. A whanongonongo le leia e meise amengi o fono atunu. E alu wale tala noa Tuilaepa. E mai ale a I am. I was the one. I did that. Ewa.
e alo lo tala no Tuilaepa e uma ia o ia na faia me uma e o isi tai o isi mano e vai la o mai le tala le mautino o la tala le mautino o complain tonga o fesa complain o tatu vai ai e in fa mauninga o me ia fa me o complain tonga I fainga o fale onga o tau le faia ia pani fale onga o tonga ai o tele ona o lana fisota inga mai o fea ni me o mai ni fa mauninga a tatu fesilet nei la ia se o mainga ni fa mauninga o le se complain de tonga langa fa longa ma fofonga nga o ia lai lunga o me ia ele sisi o tatu sa mo e mala mala mai me ia tonga le sia tunu popoto o tangata tonga le sia tunu sili o na tamamai o tangata ai sili tasila tunu o tonga tasila tunu o mata mau fai tau tu susin e le mana na o tonga iso la tu valele e fai mail tonga ele ai e le tele mana o ai e fa tupu tele ngā luenga e fa tupu e ta lafu ilo la tu nu e le lava resources a tonga e mo e ta lafu so e popoto la tonga ane e fi na vale ata to vale se atu nu e fele le fa pe vale le piola tala tu ia le land natu take off land natu take off land natu take off tatu le hai ta sial malanga tu foto atoru aso to an blesias fa pe e sa mo so le se ai le la fai mai na fai le complain na tonga ia sia pani ia pani ona ele o vai atu tele na ia tu ia pani Samoa ai fa le la tu taluai lana feutanga inga male tai o sepani I se fa utala ia e o le vale potoi e o le vale potoi o le matua tau fa valea o ia to inga mafufonga so o tele mana o tu le mele o te mana o interview pe tu sapo o fafo ma pa mene interview lang o tilo fo ne tu o tangata o fafo ma to e o ye le fo o te ma fo ila o te punia ai o ngala le matala mai o meia e le malo lo e fo i marta tu tu ma le ona mai e o nga fo meia e motivate le fainga malo fo a waile ai lo ni meia e le langa langa lo manatum finangalo e fainga ta fo ila na ise motivation e motivate ai le fainga malo fo o tu fia ai to anga fai pea se yo inga Moses tatu au palau vale mai e le o lava tu palau vale e la lava le mete palau vale e le tele lo palau vale a ora fosia lo palau vale pe ale lava upu e te palau vale ai a falonga tu tanta le lava lan palau vale o mai mo te mi palau vale ai ne te o ta palau vale atu e na i lo meta o palau vale o te sau i e o ilo palau vale ai te le lo palau vale e na o te re avesia o e maritato yo ai palau vale mai pea tangi mai pe i ai se taimi mautu ia no tango le fai fa le so fa le aonga fa yo fai le sa wa aonga yo ai se mena fa fonga il to inga me ia to inga manatu e te fa fon me O le fausio fale aonga vo I fatu pelato o I tu malo a onga maulunga ma onga fo I Taunu'u al pawale e se senga le o vai nei kanu mai ngosol covid o mawa e ale control mai yapa o le whanua kupe o e kafi la kurkusiaki o lona winga I e nisi fale au e le I whamao ni voi ia e whain e le whanutanga tanu ai el pami
sama coach ai ngal fo betul ina la mawinga te fono so fantasia mau tau sa Atua matua sulvalu la faio to sulvalu la faio suio tau le langona tu fa mole me seli mo si fa mole no tom faia e fa au luma le melen le na tala no ai le o tu i ai lauli ma Vale o te musu fa mole le statu ai ti i ke uro ke ko se me ai pe to i martatu fa mole Tele vana avela u famisa o wala to ampasale erem fayana ngalo yang ale le mi kumalo sa lato sosan metea ka tele ka ko sosan metea eventuale lima falti tele la ye falti tele la ta la ona ko tatas e fa uma ya ona ka na tele yo tatuma va tele ya Vale kiki mai estoy no de esa Fatilua ele taimi no boso mai ai o New York ele fono sa o Hawaii malo fantasia o di sauna o boso mai lunga ele polematu ele umiata no Fofogaina e matapo e male matalonga na sana asa uso e foi mal fontana alle council from Faatuatua della anche Faafetai e le mie le von tanto Fofogaina fatas al tua le lima ya sa pawa si lave e misa ya pagi misa ya fa la vela na sau so ya na misa ya lo la ai pela ya ke mi ko kilo mai ai po fil bele ko Samoa la misa ya ka pawa ka ka misa peo au lo ma ko fekali o lo ma lo misa Ia, malo Faafetai lau Afioga. Ole se fesili leo te loa te tau ana mai e se fina ngalo lau Afioga. Fasala lau le aso se mawai atenei e se tasi fo o te mali o Taunu'u tele tausanga o pule Failautusi manupi fa. Sa leo silfia fionga pali i panoa moa. Papeo le taimi leana pule o ia nupi fa a o e minsta o le nupi fa. Sa e whaongaina whaasoni tūlafono o puia. Ia whanua pe se furu eka e anupi wha. E whai e le nuru po le fundraising a ko e kai sia. E pe o leo matua ia ai o e moanga. Ese o Faatalatua. E lua vai a sole la akusi en makoloi. Me sana Faatuatua. Ale o melo. La moriolo. Sara kikia va pesa masa ngo kapole solo o iseng. La so sa mo fo iseng. Mo savari mai ya ona. Kanga mo ko sanga kas. Akela lo premio I sale. I sa puku le kikia ya va benga mo lo vale solo. Ayo ke mal malama ile melea moala
sa whainga. Whai si umi o ta milo to ina le mele. Nei e alu tatu taimi. O lo te fia o luma le mele e whai ma au tu o le tatu. Whai si umi o ta milo to ina le mele. Ai I lo uma fau fau. Ina ua nofor to ina whai mai a watu le lua mai aso. Na tango le tiptilo. A watu le lua vai aso e te saua I te whato ese. Fikanela ia oe. Tusa le wa ave le window. O le window le, it's 2 weeks window. O le room le wa ave iai. E le ofesili ini whaama, o le lua vai aso lea. E te saua I mani whaama o ninga. A leo whai atu. O le lua vai aso lea. E te saua I te whato ese, meaning what? La so whawinga na iai. To put a stop to it. E te saua e whato ese, uma. Uma lor keisi lea. Nga whare whika iai. Nga whare e te wa ai whare mawhau iai. Lea ore atu vai aso I e lua. E te saua I te whato ese. Whaita nei lava. O le awha pia atu. Ali I lua vai aso le window le la watu ia te oe. E te saua I mani au wha maunga. E kau whio rolo e le tali. O la ulea analysation o le mea. O la ulea analysis. La ulea wa iai. Tu sa le ua watu le stop. Sauro e whatu e se. Then we will forgive you and that's it. Whai meila e apari. Le ai. Tā o I le whamasinonga. Tā o I le whamasinonga. Ia le la umi le ta milo I le mea. O la u analysis le lau sila. Ma le ai mana tu foi te tala no so o tu le mele fatu ese. Te musu te fatu ese se mea ta te li faia. Fa pea o a o so mato ina fa perto ina. Ia le vai aso I e lua. Sau mau fa mau ninga o le mele o e tu ia. Sau mau fa mau ninga e a leo e se le mele a wara tuai. Sau e fatu ese. Ele mo uia. Ele o le mea fo le fa pio le mana le ia tu le pa. Ele se me la fatu ese fo ia. Ai o le mea o le wa vatu. Taufi. Just put a stop to it. Taufi lo ina fatu ese fa mangalo finisto. La sa pari. Adio e. Kaku ai ku ava tu ase I po feme fa ia. Era nga fai si umi o ta mi sanga o le mele. Ele mea le tau iwa e lau wharongo. O te fia nga o te fia e analyse me ia. Ai te tau ngase lau wharongo langa e alo lau wharongo o moe ta milo. Ta milo ia, ta milo ia, ta milo ia. Eoi. Kuresa. Wharetanga loa. Le lopo ina te palau vale a whai o na te palau vale mai ai. Tu se na ta uana palau vale mai le le filongia tatou whamule mole. Whamule mole. Mai nei le tai lava lau palau vale. Le tai a lava lau palau vale na e le ilai se mo o lau palau vale kuresa. Ioe. Le ilai se mo o I lau palau vale. Ia le na, le atunu e. Le ala, o lau lea. Lata, leo ta nofa ta itam tu tilo mvai. Pele lo pola se vai se loi. Au na lata ita vai lea. Ana o se tangata ua manino e sao na ia. Sau. Sau ma mai ni wha maunga e loai e mo i oe. A leo ua tapa lava tapa I le whaato e senga. Ia. Feitawane. Feitawane o e le atunu.
Au me. aluenga sa vaia le kako tapulele agriculture store. Ia on o malole kon kalate le suto ina sai ai tau sangatu on mawaile ale tulanga le tulanga pule. Ale mele tala noi fanua ia. Sabe de mal la mai fo. O fanua le al Faatuatua foi le Salumalo. Sa mai le la tu sang. Fast forward titi tau tinga ai tari ngō tātou ni mene. Kali ila tala. Ela la kari kangalo la mai sao o le mai le afe ma le wasu eka. Ito. O va ai Salumalo a siata malong ko mai falo. Yo long sao. Ela watu fatasi lo mei a mai le poto a siata. Avakule ele afe ma le wasu eka. On favaile la tal sangana mai. Tua fa business. Mo miel to falli alto la fe de sula. De Vaaaoao telefon koko. Tātou au fia whamolmole, au whatawina, au whatawina le Vale. No, tu e pea o Tele polo ka fo, whamolmole. Le lana ngā yoye lola e wha ngā yoye lo. Ai kula i mai lo le mena tu. Ua pau lalo kawal koko. Ia maua leo to ngau siel koko e vifafa. E o vo i mo meo whare koko vo i mo meo masini kele vo i sa vidi e koko. Ua le ai u whakawasi. Whaingatala na le sa whawhengai. Marko ruana. O asiata malanga pana. La karila leo tangaloa. Po taklas ele ngoska. Ya, masawa yane le mantuala le tatalo la fisila volto. Kupula mafalvela. A fisila volko. Al tananga la le fa. Na faito sanga waf. Tus luafe 8-9-10. So full fico sa. Before you buy it, mas mea le longa kong. Wa fa lai la longa. Le la ya vo ye. O presai lo malo silo le nga mai le pifa. Wa fangua ale avo. Ale la sema lo su e kale. O fangua al compagnie o yale pesisina. Okay. Le nga o mai ataksuko. Ki ngā kari ngō tātou, ka milo tele fesili. Inu pe whana whai long. O inu bi whana ovo le tipis. Al no bi whana le ngai yo. Se vai sa mo le si mele. Oa neila tala Tuilaepa ai o mai tangata ia asiata, a ingo asiata, a ingo whanau tangaloa, le na ta ua uma le tali a Tuilaepa. Le au mai ere fia se lau wafe eka le na lato. Le vatu fesili ia panoa ia pali e au mai sa o fesili, e au tali sa o mai fesili, i whanua ia na whai ele lulu, ai ta amilo nei o ta umayai ma sale whanua o sale moa, ta umayai whanua, na te ia le whamatala mai ai, o whanua le tari o tangaloa, ai whaapipi i me tusa o a tango e whamatala lisi upu, o whanua le tari o tangaloa, ai whee mai ai le lo io asiata sale moa. Se whautara i ai. O laule analysation le mea lea. Fai maila na tala. Pau ale mena sau mai fui masiata. O lona poto whaaloia. Ai leiso na whanua. O whanua malava. O tangaloa. Ai matua irrelevant ta. Ma le fasili le na watu.
mas yo se isini le fesili se i sa e le tali o siana ta amilo le e le ngata ina mawaila na pepelo e fai tau atu e tangata o le tau sa ili ni facts o le tau sa ili ni me a lona le angala le ala ua tae na i umatuai ma mea lilo isangata o a mea lilo isangata a le mawa at the end of the day the end of the story ua otis ta maloa ua otis i loia o asiata e fai e ia na tala o lai ola le loia le tamaitai o Brenda ola ia lea na latu lea lape e tu leia le tangata oti ea e musu Brenda me foi le fai unga longo pe fai unga pe o fano pe o wita se le o le leile loia o le tangata turafon e fa matala mai foi masiona foi loa i lana turafon ai a foi le me foi le fai atu i a tala no mai o le loia e le ia se loia tu sam Tuilaepa a tala no mai o le fai aonga e le ia se fai aonga tu sam Tuilaepa a tala no mai o le fomai e sili tu foi lona tam a tala no mai foi o le fai feau e sili atu lana mta o sili nai lo le fai feau fia fulu tau sanga o a onga fa pitoa i tu spaia o la lana mafau tatu sa mo tu inga ta i te manatu e ta i le tnu a lela la fai atu le tatu tautua le taimi na tō fia ai Tuilaepa e fai ma tai le ai vesi e tō tēru tangata e le tō fia e le Taunu'u au mai sa o lava e tō filau o i sa vai e asi le mai e tō filau a veai ma le whamasino sili ai sea pale mene whamasino ia manea e toru i le tafu toru na iei uma i le singa mai lea lea lan tō fia i le ula lea Hele tō fia i tōnu le pane me peo masani ai. Ai ma whaifa nanta tō whapea. Na tō fia le atua. Ai te ilo lawe. A whaifa rau le atua na tō fia. Ua tofi tō fia le atua. Wai atu le atua. Sole ai. Talo whai a Samoa sole. Lea rana tō e fliliu ai le va ai le atua. Ua ta tau lana sui. Ua ta tau o na sui e vai le talia. E musu e talia le suinga le atua. Ai tala fafonga le e tala noa e fia tau me pio. E fia tau me se. E fia tau le soli tu la fono. E fia tau le soli favai. And look who is talking. Si o si mena fafonga langa le te tala le te fia veo o i luma le fisili. Ai ya ma se mea ko. Yang ngai be la ki ko ina. A morkelo ngi ko sa fufi ko sa. La ya ma se to to ya walu ko mal to. Le la o finga o malo se lo no pi fa ka unha vai mai o ciclo la ko e a voi fatino lo le la to bocas e al falvla Yo ele ese tatu Haiti o ye fa mon mole ya o ke muso ka lo ke me lo ke aku pe atu ele umatu le tatu fa mon mole o fa fa ya le finga al kan ko ngola nga le fa o mai ya pa ule sai ole tulanga la nei ya o fa ke el finga le va on sai mai tu titi ata to o ye mele e fa ma ni ai yo e langa o fiu e to su e atu o ave la lo le me fa mon al mele mo no pisa ave ese mai se vai ke e ngofo la kom fa ka fa la o tele E nei o mai stupido. e va mo so copela o copela fa Ok. ala la wa no le yo le e paola le mea o whakau velo ia ia ngā la lea ngā o meile misa ia
yaka. Wo mai to sanga wafe. Wafe mai tasi faile fenga palat. Nganko kama ile asali mo yake. Aja. Avola le mele sa wo yake. Asali mo itapipi yake. Ya Asia. Sala Asia ta sulu yake. Mo sa usosa. Makuwa ke mamla ba uma. Ne yang kupu vako. Te mamla ba le ya. Ele tulanga uma Afioga inga ka puya nga vaku kong ka Fetalaiga ele pemile au te fa ol no bifa o mera le te asi te tala no mai mo sa so ya o foi lá o ngawa lo ko o que fiz so ya va con la so me se va me wa le fkau ya male al no bifa mga o fa ke aku le se fase lau e mo volona to ma fa tau fase fa kau la fa la Tele Okay. ale manatula ama tunni il final e ono fa tau se tau no baula O asiata Salimoa o le loia. Yo e ai ua maliu. So le foi la pi Tele bi le faonga i ringo tangata ua maliu. Yo mai le toi tali mai. Yo ia toi tali mai ua maliu. Yo e. A le fafsanga impali o pali le avatu el fesiriu sime fafonga. awa kula fix lo el afo el notifal tau market ai fa vlefo ia u fengi ta fo fe me ia i sale ia asia o mo le va ele ko se me paula yo me ko ia i le notifal o fa tu le wala sa ka su ka o sa wala winga ia pano ma le toni chano la ngai tu la fa tu la fa le toni chano la io lo come che lo prendo ya voi cui vuol faccio Okay. è male ma lamma di ya fai o nga mga ku per me ya o mai lo sa fai o mo va qui ya al che milano che la lo fai ba fa chi ya va ang sakal mele fe me va ilo ma fa sa e pa wala me ele me fai ku fa ka fanga lo inga le ka whatever ele con eso ku awan no ku ya mai no sa fa yo no ma fa ku ya ka ku la me va ya sa ya ka bo mali mal yo Marurua to fesi umi o tali. wale le fa ka wo fa e o ko ai ko me te ya salima e fa ka mali e voi salimo fa se la ele na ele pa o que ele lá onde ele falou ya eu só foi eu lo prendo eu vou prender ali a sia eu vou cá manhã ya sayang ma filho le fengai wa e mali e mako ke e fa kaul no pifa e fa no me fala o Tele ya ole tulanga la le wa ko fe mai ele ficou ora ok e a voi lá ole si le vai o me sa o ina macho foi fai lo
o le law of contract. Ko whaalongo na E ia. kon kalake Ka milo ae sa e tutu sa na whailonga maloia. Alo ia. O le lai langa mai e preta a ke mana lamare le tula fono o me whakon kalake langa kaupuia o el vainga nga loko I whailonga. Whafofonga le le samu. Ia le lau whekoa ilo me. O pursa o kuro e asia. E wal me moia. E kusa le ia me langa ke ilo me whakon kalake ma prenda ma. Le lau olo I rumo me whakula fonga. O leo ke Na se furu wha lava eka. Se furu wha eka su wha pe sawa, su wha pe su valu. E pe pauna eka lena. Ena abe whanua nung pi wha. E abe taro sanga mai Tuilaepa whaatonu mai le CEO o le nupi whai nao na po. Au mai mea nā sore se I whai ai. Le lū le matu e kalesia. 14 acres. 14 or 15. Ai vai ta amilo a vai tau uma il fia se furu wafe eka. A sali moa, a siata, matangaloa. A fia tua ile ma ave le fua, ile tali. A fai at neila, ai o mai ai ngo tata ni fai foi se la tau loa suti ile ta ua fua o mea ele ta tau na fia tali. Talu wai, le mauti noa o mea tala no iai. Eoi. Ana fai sa o ia pali pa noa tavita moala. Au mai au fa mau maunga re na iai. Tu watu le lua vai aso, sau mau fa mau maunga, full stop, uma. Hai whango fie. Ale no fo ma ave iai, fa mau se i o mai e fai se fatu e senga. Ia, se toa iai mei. mamla. Au vakulo e woso alo la malo le fifia. A vera asia. Ai ke si le fiali I bo manga sangi ko maka puango ki oi fatula fo. La mena ko sa. La wa sa fa nga. Na wo lo fala Lela batula u analysis mele, analysis no le mele. O le upu le fai mai li to ina. Ali asiata, mai le o te tele le tangata uoti. A leta oto ele o fai mai ai foi. Ele o whapea mai ia ta vita moala, o le ola. Pe whapea foi ia Brenda, ioi. E mana no fori ele mwhen whapea na lang le feola. A le o tu le li tangata oti. E whaai loa I sona le fifi. E le mwhen na whai to I ngā tōng le mara to I ngā tala lea. I le tangata o lai ola. E sa o pese. Ioi. Whafonga. je le wa ma o nga I malis. Ya o me va pe e o la me fa kula fo. Ele me fai nga e ko alo sia. Ela la o fa kula a fa wo manga sai ni le ko kon kala ke ona le. Ko kala ke murmuri lo ko. Ya. Ale lo kunga nga asia. So mai male fenga pala. O varo ku e sel mela. Ai na wo la no vai kolon. Yo mako mai e milo vakasi con o le chapi. Ale ala ngo fole li le o i pan. Mankuala o me e fasa lo fala o ke. Le la wo no, ye saulo fasa lo ngo ye fala o ke. Ya melanga o ko fo mane. Ma matan fu ma to fa sa ke le fu la ye.
po kalangolo mo me o avo yo kongi o mo me o al melanga awa kula walola sa la ye fangua no pifa le fa tau fala o tele Le Fatilua. fasala Oh, yeah, okay. o fangua i o Yeah. la fa kauloa ese le fas Okay. mai le afe male kosu Okay. Ole ala ona ala ngala. ala ona la le fa kauloa le la e ko kele ka mo fa mo ba e wa kai sale mo e tau yu ko elsa Ela o fanua ia le na fai ele fai ngale ka to no pi fa le deposit le se va nga tu pe no tung. ala e ke le lo wa ma ko fangua e manga kua e avo o le mo mi ma ko pe e le lulu ko kongi no E ala ma fono ofisilia wa pe le tau pu atu lo mo fa i fanua ia i tai i sale mo. Wan fa tau e foi lo fanua. e kele ka fa kau A le fai ngala na fai ai deposit le tupi. Na tung. awa foi e saola awa le memoria e le ni e le foi ngofi foi fa kau ngo ngena e o al deposit e le kele ka e avo e mo deposit o mela ma ko kalesia sai na ma ko sele foi le amakai le ya fai tickets ya alanga la kaluai e kusa sfula ka e ndang mako e le price mo work e ngalo le ka ya kais se pe o fakau o askuiba ave nusila ave euskal a ingeia ya tamu fakau e posible kala O le mea sili Samoa o tatu. Lea whakakaku whaalongolongo ini lulu o whaailonga o whanua. Po whea nga iai. Pe eka, pe awha eka, lea whakakaku whaalongolongo i se lulu matautia. Ona whaailonga o whanua. Au ia na lulu. O ai tangata i tu tonu le lulu. Lea tam whai whi alo whaitala. Au lea manino. Na whai longa i whanua. O le mea o le bottom line na, the end of the day, prizes were a piece of land. Ka whi sole. O malele kau sanga ne ke ngi ma kau sanga se rau ele i mana malama sa mo i lulu o whaingi whanua. Whanua, lulu, se furuafe, lima se furuafe, o le taa vale. So le ai whai whanua. O le mea matauti, o aina whaila na lulu whanua, o le sa whai ma minsta ma pale mia o le atunu. Wala isi mea e tatu te baba i esam. Ana le langa e tusa foi peta te whapele le li o pari. A se amena le pisa i pali i le taimi na tupo e nemea. E leo le mea tā ua na. O le mea o le turi matai. O se lulu inga ese i le lalolangi ua five prices i whanua. O mea tō tino. O mea tō mai i le tino. O le mea tō tino a le Taunu'u o Samoa. Pe whanua tau Samoa, pe whanua saloto, po le hartu inga whanua. Mea tō tino. Tangata Samoa. Mea first time ever in history. Tō whalongo i se mea whapea. O lea, five prices o lulu i whanua. Ai a watu whanua e nupi wha, e le i to tōngia whanua o lai lava i a teacher whanua under the nupi wha.
Lea le vaai Samoa. E tau oso foi lo tale fifia. Tama matutua e lunga. E ta alo I mea tō tino le tunu usole. E tau oso foi lo tale fifia. La mena le loi la tunu le mea. O fea se kalesia. Ua fai sana. Lulu, fai prices. I whanua o le tunu. O lai lalo. O le nupifa. Sole ka fio lai sole. Ka fe sole. Sole. Kiki ata to wo o le mea le se u no fetu. Fa fonga me sukala. Le mena na vavia. Ya wa ku ma ku fakili la. Ya wa. O ma ko ngi ma ko e lo fa sukas. O malan fatau le kalesia I whanua. Le avan fatau mai lo. Ia, Fai lo lu ave moku ro ka. O ele ai la se whao ngā whasontura whono. Ele se fa a fa mai. Ala fa fa so kula fo le fa sala la. Le fa sa. ia se fautana. Oi la tatu le pepelo in mele. Tatu vava ai tatu tuli mata I le whamasinonga. Lea fai mai ia panoa. Wa te I le tutu o tangata tu e claim la to price. Le tongi e whanua. Piece of land still under. Tanung pifa. Se ka kuwa ai ala po I tonu ana le fa le tonu I si vai suona. Ai. Sare ka fio lai sole. On sai mai. Tia uma. Mo tangata. Mangkuala. Anga fa pe ki fa kawa. Ya. Ya kaulanga. Anga ya se tulanga ke. Fangua fa ka fa la ke. Everybody has access. Me foi lá na lenga mga ia Asia. Ya vafen ko ia fangua ba se do ale. Vale. Awa ale se e fa la ke ia ko. Ole me foi nga sa no bifa. Ole suwe ka vave Fatilua. E mankuala. Ole me nga fa ele po. Ole kom fa suwe ia ntanga ke fa salau Fatilua ia me. E fa penga uma mo me o tonto mo ya ka. O kom fa so e me sa mo me fa la tonto. Ala no pisai ia. Ole me le pisai. No te vi. Ma ko lo langa o kamane. Nga meleanga. Ia se fauta ia. El menga e alualu kuri mai le. Me foi nga lenga me desia ia fale urala. E alua. E mankuele so ia o fale urala. Mai lo. Sa mo fa fonga lo personal. Le wa personal le talano le wa nga I le matai o le fo I li fai fale ura fai fatu ia a fe me fai. O fe me fai pari. Ale fai fale ura fitaui. E fai o langa o me pule mari toa. Ai da fatu ia a lon fai unga ia o isa pari. E fai I o isa pali fa mai le. Pelo no o no. How te lo no. Ai. Anga think ia fale urala kalia. Awa le o se swava foi le fai o. Ia sa fa. O le tama fa faula fionga po la me wa pisai pa no te mine. Ele Ai sa ta no pisai te mine ape ai lo. afa el mele kamale. Ala su ya se. Sioli. E te fesili la ia pari. Ai se ana le pisa I Tuilaepa te mila. E se amena le fai loa I Tuilaepa mei. Vai le fesili le li fesili valea le fesili. Fesili la ia pano. Ale amena le pisa I Tuilaepa ma fai loa
Pe a whapeo le transparency, lana key word e whaongapea. E whesiri la ia pānoa, ai le whesiri ia Tuilaepa, ia mena le tu el me le transparency me ia mo le tira fia le tu. Ia le la woto e pisa mai nei pali, ai te le i tu ua transparency, ia e pe o lau upu masan e te fia fia ia. O se whautara ia. Si whautara ia. Al famila bella, allora su me passe. Nella è così è maculoia. Buona sono fuori. Loia tolu. Alleluia vai a se e fa a SMS. Whalong. A whai e manino e sao na ia. A ora so whatu ese. Au mai mea tātou o i le whamisinonga. Pe a whape ua mauti noa. Ai, e sao na ia. Ai. E whai o whisiri au. A o le tari fu ua lewana au. Ai sau so le mtua au ki ane mea. Maluca vale ma cotalis. Ai che le lo no pi fa. Pe o mo moria fu no pi fa. Wa ka vale no pi fa. Ma lo Faafetai, o te lo le o manino le tali la o fionga i le vaenga le pe ona tua ia foi la o fionga mai se foi sia o tu e kali sia. Ai o le au fasili tu foi le la o fionga i le suito mai tai foi o tu vaenga fa fai le fionga ia li mo le manu a lo fatu a mo fa ngasi. Wa mo ni la tu tongi. O ngati no kalmo. Ere mawa. Ai o uma fai le uma kapia. Ai nga fai la somen fai. Ala Le Faafetai leo o le mta upu le. E sito mai tai leo whangasi. So I met her in person for the first time. Na maile la malanga na matu ova ai i le malai valele LEX. Matu Fetalaiga i le Taunu'u mai. Na fo'i mai on their way back to Samoa, to New Zealand, back to New Zealand. Na matu o lewa ai i le malai valele LEX, LA. Pe mantua na ua pai mele. Whanau nona o saua ma le whanau noa i le fale i le aso le nā. O au mai o tilo le tension. Ia au whafonga mai si ta mai tai. Na alo ala na pupula ia mātou. O iloa o mātou na o atu o sui o le fast. Na mātou o atu e. Ai le i whatala le ai le whautautanga mai mātou na vai. Na tuu le teo tusi le 5 o le swimming star. E le mera le loa. Pe mai nisi so le mai mau o whatu aua. E le whapena le tō whama mau fast supporters i LA. Na tuu le teo tusi le 5 o le swimming star. Tuu fo i mara teo tusi i le 5 o le tamaitai. O le hero pipi. Whafte o mantua le mele. Ai. Na tango fia na bli. O lana eye contact. Na matou i loai. Talo fai sole. Na matou o fo i le wharainga. Mauti na nofo tu i lalo. Ai tu nunga samaitai. Tu nunga tai po sana anti po lea. O nofo ta wale. Ta te nofo tu fua. Solo tai tau ai. Ta te nofo tu fua tu na wharainga. Le matango fie. Ai sea. Lea wa o mai ala tō mea lai whai Samoa. O mai nei. Tō wo o mai lea Taunu'u nei. Lea i o tō. Tama whanau o Samoa. Tātou wheloa i lau ele ese. Tātou wheloa i oe. I Taunu'u ese. Ele silia e mea o tō vivesi ina. Lo mātou walo lofa pe au tātou wheloa i nu ese. E au na. Ele ingata na mātou wa aile sui le fast. Ave i ere mea lofa. Ele ingata ina. Ai na rau le mātou whautautanga. Se le ai. Tusa pe hero pipi.
Samoa la vo Samoa. Tu ia lan Tautusi. Ana whanoa la vale mātou foi mai. Sole ta fe sole. E no nofo tu lalo Failauga. Ai tutu ilunga. Ai tu ilunga te mai tai alu I whafono nofo ta vale. Mātou tano ale na mātou masili. E fionga mangele. Fatia mangele sole na meu whapela ilu tofine. Ya na le ata sili. E le tau ngofie mene sole. E le tau ngofie. Ai afe sili o fea e sauai. Fea sauai le fe vai ya I o le atu whapea. Le si fofonga ra le te whanongonongo mai. Ai mai o tele tele solo muli ai le melea. Le leo le te whanongonongo mai. O le tangata a tore na male leo. Ua whapea ai le atu. Ta whanono ta fo I mai ai le whale le so salena. Asoa. Asoa na mai ai. O ngalo te apura sorulu. Astofi. Asfaraile. O fo I mai ai le whale. O saufa matala I lo tō lufa sole. Ka fio lai sole. O te le loa pe matamuli le tamaitai. Pe o te po le ale me iai. E pe ia o le whafsanga I maisi. E mau te nofo tu lalo. Ai tu la I tamaitai tai no mau ese. O nofo ta avale te miato. Le mau te Failauga. O le ale whaitau o Samoa. O le ale whaitau. Le lava na whaitau whaatasi ai I le whaaloalo. O le ale whaaloalo. Si au te utusi lea. Whaatau ai sa vai inu le valele. Ia. Se mtau tio ia mea. Te whanua noa. Mea na au whanongo longo I le leo o te mano lea. E tupu ai lo whanua noa sole. E tupu ai esea. Leanga o le leo lea. Ua whetōtoa I ai le Taunu'u. Ua vevesi ai le Taunu'u. E vevesi fua le awaanga I le hero pipi. Ne ai sisi. Na na taulangi a leo ese. Taulangi le whapea. Taulangi le whapea. He's the boss. He's the big boss. And HRPP. That's the main man. O le pule lea o le HRPP. Tau te fiu e whaamatala I ni upu mania. Lea na le whemalanga I whaimai o le whaile whono lea vaenga, whaile whono lea. Le mwhai. E pule. Toi ngā pule lea na manu lava. E a whaina ai o e Samoa. Toi ngā pule lea. O whanau noa le sau o tamaitai lea. Peta I te sau ata mai. Fia le ua mai, fui lua mai ma le sui o le Fasa. Tara noa le nei te mi ato na o ilunga. Ai o mai lalo nei. Nei se si o mātou toru e na o. Na mātou wa aia uma ma le whanua noa. Ai Faafetai I le mātou wain. Wa o orto wha il mea. O lea. Faasafua pe I ai. Faisana Tautusi. I titi pe Tele. Ai whaitau ane ai. Le amana ia e oe. O oe. E o tangata Samoa. Tātou wheloa inu ese. E le whai I nei so tātou lanu. E whai I nei. E oe. E whai I nei le wheofofo tai. O le alofa o le Samoa. A le afuanga le na whea ai te maita I le matu whasoa. Se I ona I loa. Le ai o tanta Samoa I nofo Amerika
ia le tofa e ia fa ia yola ele la fa pe la lua mai ya matu ave na me alo felisi ai mata fu oi ai te saura ma winga fa pe ai oi fa uma mesi La, si le mere, lo so la kana kauti ya. Oh, ai la le, la sa ta tino la so fa ko. O le fa ta atol mota mai amato mai la so fa malwa. Ele al malo. Ya pidi. Ai sauru ko. Ole amaka mai ia novema. Ia ni man. Lima. E o vakasi, e o nove potation. E o vakasi ma falas. Oh. Ale tu na so tu la fono la del. Ai mai se le uma na e man tu foi e fai a me ia la so a sanye la al malo. Yeah. La so na ko. Le tata no ya pili. Ia wale na manino fo i le aso whatautonga i le saunoanga le Fetalaiga. O apelila ia ani man. Ia o novema e whaangas. Tusi Manuia o le filifilia. Tusai mar foi upu fasu mar fa. Pui Tasi, pui a. O le whaavai malo tuto Tasi o Samoa. Tasi iwa o no o. Mai a inga o le foi upu varsu fa. Pui lua tu la fono. O whai ngā pālota o Tasi iwa. O au, tui maleri whano. Wa le toa swala vile lua. A o le malo. Wa tui na atuai nei tusi Manuia. O le filifilia o le o Taunu'u o le suafa i nei e a vea ma suisfono o le palemene o le malo tuto Tasi o Samoa. Ala tau e sifo, a li le manu, moti, mo moe mausu, a lofa tu au. Tu inatu, lo nei lima i vailele, i nei aso lua sfuru a perila, lua olu o Tasi. Sainia, tui ma le rifano, vale toa, so ala vile lua, a o le malo. A le winga la o lau saunoanga i fōringa mai o leo la asau ta pena mai tutongi o tutongi whaatasi mai ma whaangasi. Al mtapuna leo ua ave na fo. E ia no fai atu. Tuilaepa ma lau tamana te lua interview. E le o le tui valea le malo. E le o le tui valea le malo. O mea ua whatura fonoina. E le mawhaina le tutongia le malo e tusa maana o tura fono. Anan mea uru le sa ili. Nā le lua mea le sa ili le mai mea. E le valea le malo. O a mea ua au mai e Taunu'u. A whai o tau whaasoa ma tau whaapaleni tupe ala tunu o le tau sa ili forensic ia mea ia. Ia le se tau whaamaupopo tupe Tele. Over ma le se lau miliona le tupe le iloa a Samoa. Ia se ono sai mai. Se ono sai mai. Ewe. Ai le ma whaina Vale le malo lo te le tutongi ai. Ia. Sui o le se 4%. Ewe. Ele Vale te matai pāle mia. Malana whainga malo. So ia to te sa ili masei. Ewe. Fia ma whai tau miliona tupe le Taunu'u le iloloa. Whai o ai talafu, la mena tau le tu i ele fesili le teimi o le fono muli. Au mai le pote tupe, au mai mea oma. Nā sila mi o amma tamata, wha manga i o, yes, we agree. Paulus talo tupe matango fie, tali mai minsta, sole, manino mea oma. Nei man fesili. Lea mai tamai lalo, whai fesili atuai. O anu pau, a mai la, a whai nei la, a mai sa back pay, po ani me whai, se tau whapale ni si mea tato.
So ia te lua sa ili. So ia te lua sa ili masai. So ia to te sa ili masai. So ia to te whaitau masai. E leva lea le tume taipare mia malana kapineta. A kau kongi aku au ko mea makua leva so len kongo ngofo e fies. Talau pua fia pilionga le ita lafo le tunu. Ai manitara tupe ua fia le mea ua halua I lalo le ita lafo. Leo toi whaia ni long se ana le tongi ita lafo. Se whainga malo tongi ita lafo le malo tato. Ai. Sa tu titi a o le mele na leina o mele. Tauan Fasa. Langa so kulafo. E Fasa o le aso le. Tauan Fasa. My Salua ngo goodness. fisi malo. E va kwa mango fongo langa naki mala malama ne. Ili fa valia ma ya mato. Mai inga ngana o ai na favalea Samoa. Le man favalea. E le uso le. Le man favalea e le ula lea le tunu. Le te fafofonga ila na ngana. O lona si fofonga. O ana la fonga. Le aia ta mai le mea lea. E uia nei fafo matu la fono. O langa o ana action. He's a big boss. He's a big man. O pule. He's a communist. Komunisi. Le ngana. E le te taurana vale umi ai le atunu o Samoa. Ai ama ko le fai. Langa le wadi ani mai. Nan tau fai ton o le makua le kea iskulafa. Ai ale fai la ma avi peka. E fai ma tu si fai tau mulanga. Ai ola voi lea Faatuatua mulanga ya Tuilaepa. Poyan malo Tuilaepa. A fale Taunu'u le te fai unga. A ua le no fofa. A wan fai so se sio le tunu no fai so mulanga. Fai me fai langa ye le kako nganu ho ile on falalo. Se tul malo e fai. Al falalo. Ya. Ole ke le le Samoa. E la mangingo Afioga le. Ole nga ke lo le me fai. Ai le fai. Ole so. A wa longo fo ngofo. Ole tutupu e pe le nganga fo ile ele yang si popole mal mala ngene ngene ai peta ko le la avo la wa mata ma e fi me ma la tuna e ma ko ke le kula fo le me pe o ki con el malo oye con el palme porque safo mal palme ele me fai o reso me chapi o que coupe tu o la to tu le mai ave ye lo long long ya ma lo lo o me sa pa me pi o ele konfi Malo Faafetai Afiaga. Ia, o la'u fesili, o leo te tautoe mana tu, leo tau fai tautoe tuli atu Ia. lau Fesili le sa tatu faatali ai. Tulu fata por kalame taruai. Tau lewa le titi ai, lea e ta uai le maliu o le telefou fo i le inai vai tele sunga tu au, tu lou fo i tafutafo le ainga o tue la ngā. Ia ai, o tele mai lo iei po o mau se fai ungo le ma ta au po o close le case lea. Awa oe al tangata lea sa langa ngā le mta upu le peye fo ringa mai. Awa sa tua ia ista se fai pule o la wanga pauta. o ke le so fai le la fonga nga ko ai whakaua ia kia au le urua i sotu la fono al fasotanga. Ile lolo. Ai
toa Fetalaiga le ile na fai le uruai so tu la fa o lo tangi mai le toto lo le kangi mai le menge ele mafai ona tu e lo pe mafai ona lafi e ka ko vai ai le mafai ona lafi mai ngale Lela tala no Tuilaepa pe o leo na o maia lana ai whaamta sili. Leo na si maia le tala o kenese. Te fifia I mea ia. Leo a mai lana ai whaamta sili e a mata I le fesili lea. Au sa ili tata na mali orta mai titi lea. Lela o mai I le fesili fo le tuan fesili ia kaino. Kaino. O fea o yeilo uso ape. Fe mertala kaino. E te fesili o au se leo o lo uso. Lea la e me Tuilaepa le mele. E tasi le mea mana isa mo ta tilo iai. Vai langa lo fai tau le oti. Te umanta pele le ti. Ai tau te loa. E loa I to inga whaasalanga o tangata. Ai, I le wha vai whatus pa iai. Vai mai kaino. Faafefea e te o whai mele atua le ai te le oti. E tu ule maka I lo mauru. O le tangata e pa I mawhasioti oe. E whaafitu. Ioi. Whaamalaina tata e pa I le oti. O lono winga. E o whaina le tangata whai me se sema tangata whai meang sala. E le vave oti. E ma lepe I lungo le ele. Tasi le me whai tau e tatu atunu. Tai nane au tangata o oti ua mea na e whai mo rungu tuoso. Mea na e whai atu eile whai au hapea whapea. Mea lava na whai atu mea na o situa oi. Whai tau wha Samoa na. Tato wo le tusi pa ia. Lea. Kaino e te le vaveoti. E wha seva loa ina lo wola I lunga o le whonga ele. Nani whai tau la tatu Samoa. O le oti a le whape nale. A ua wa ai. Mafi e tere le tatu atunu. Mafi e tere sei wa ai e o I le whai pule. Talo whai le wharetua mani no whaalo. Hai vai le ua mi tuu mai le laina o le whaporkiki e Tuilaepa. Se vai lo whaporkiki le maliu o le whai pule. Ka fe sole. Ai oso tonu a oso I tala o le urua I whasioti tangata. Ai. Au te fifia I mea ia. Yeah. I love to read. I love it. E le whapela o le oti o tangata o le wawe oti. Tato whai tau lea, malai o tangata na. A whai tau a whai mea o le ngutuoso. Se iwa ai o le mele, whai mai ama, whai mele karesi o le mele whapea. Mena, ai le ai. Ai whawhewhela pe a wawe oti le minsta. Whawhewhela pe a wawe oti le palemia. Whawhewhela pe a wawe oti le whaiwhiau. Oti le whaiwhiau o le ala tatu tari e. Ai a oti le tangata lotu. O le tusi le nā tusi e tātou. Maki e iawa o ngā mio lea. E sa ope se se. A lea tātou te manino le tala le kene se. Kaino e te lewa veoti. O te whaasala I le tangata. E tu watu le whailonga le ilo mau. E te taa milo ai le whonga ele. O te whaasala le tangata na te whawawe o le oti I ate oi.
Nā la faitau o tātou whaana mtau sisiri mea. Ai vai faitau ngai Tuilaepa le faitau ai va ele. O si whafonga. E o ai ele malai. Ele tanga te whaia me whapea. O kelea e me tupu. Mātala no me silo isi. Saya bumua. Mai tala loisi. O ia i tonu. Kele me whapea. Alu le mo ele lea. Ni tonu wale tanu atuai si whafonga. Ai ke ia o kupu swamele me ko. Le mo la via kong wal kaka. Ale melana na i mo mea me tatu whaia whalili. Fasulua ele mama. E o men Faafetai. Samoa mana tua foi. Le mea lava le le criminal libel law. Neno feside le ya tiu malu le matano. O le criminal libel law na ave ese to filau ele to whangaina i to tonu wasenga o tu la fono o le atunu o Samoa. Tula i mai le vaenga lea. Tausa ili e Tuilaepa se mea lea na mawaia le tauri alero king faipo. Na toi whaofi mai ai le tu la fono lea. O lea, criminal libel law. Ai. Lea la no fesi de li o tiu manamatua. O lea la tato wa ai mea o tangata fau. Fau toi au mai le tu la fono i tonu, loka tuai sia tama, lea la waturan tama. Lea ura vla ai. Le mwhai na tali mai le fesili. Fe alo fa isolo le tali. Ea. O le mea na whaia ma le mautino. A lea. O le mea na tuturi apu ai. O le tau ma whai o king whai popo. E mai lunga le tusi fo i lea na whapea na fau atu i lunga. Ia. Lea lava e o ma temi nei le o maua se tali mautu o le nā tusi. Lea na tau o le tusi na whai le pango. Tā ai tu tusa saini mtu Tuilaepa. Whai mai se sole le poto le pango tā na saini le tusi. Tu tusa ioi. O la saini le nā. Tu sa le te ofo le poto tāna na whai le saini. Ia la tana no le mutintinio la. Ia. Ele o iai se loa oe ma se loa wa. Oi a ta fa masino fo ila. A e fa masino o fa masino a o a me le tu a fai. Fai e oe. Ia. Te lo le tala le ngalo e te le tala. Aso ia tala te le sa vai ma tu. Sali popo fanga i poa. A sali tu le popo. Tau so tu mustafa si popo. Tau tu mai sali tu le o. Tau so tu me le ona. Fai mai le tala malo tu lo. Oi. E ai o tau le popo ai mare o ai po le mom. Fa fe na fai le ola o tatu. Tau te fiu e tau fa matango fia tatu upu. E fiu tatu e tau ma fai e uu. Le ale fangu fa manongi e uu ai le tai po ai pipiloa. E se ulava. Ia. E fiu e tau ma fai upu e lanu ele mea. Ia. E sa ope se. Na. Ai e o tau le popo, ai mareo o ai e me ola lea. Talo foso. Ia, ua, ure lava mai o ta por clame neso.
Ia on uso o leo te lungo e ali se umano wala o tulea fa mon mole. Ia okay, ia okay. Taro. Ia. Ia okay. Ia. Ia, na. Lea to a mo mai lea vano se tatu malosa ia tele tutu noa ia tonu fo i sau ma se polea se fe au mutatu ni nei aso. Ia, lea la au so mai lunga. Pe se fulu na tatu teimi le ua ioe. Fa marulua tu lava le tatu kalesia ma le tatu nu ioe. Malilie se ua tu te faitau mai au tala noa atu. O te tala noa mai lo loto, ma lo mafaufau, ma lo nganga atua. Ioe. Ele mfai ono e lau mai lunga tatu malo. Po ani mea o lo tule mai sa mo te mine. Ia on tatu malo loile, pe se fulu, su lima, nai minute o mo tatu malo, e hale na mo tatu. Si tau wasa i eile mea langa lepe la tau off-site. Ia. Te ofo le mawhaina whaile nei tala. Isi nei ministaso le. Ele i umalo na tino o lo totoe pea lo na tino i le funga ele. A lea ua ave i eile mele. O lea lesi whamatala i tato. Lea lesi whamatala i tato. E se vai na otia fai tau whare mawhauwhau leo no whai mentara noa male. Marta maloa. Le sa fai ma. Sa fai ma. Le sa fai ma. La whamasinsili. O ai la whamasinsili. O i si whamasinsili. Le whai o otia. O le ala whai tau tatu. Se ana otia na whamasinsili. Vai le angar tatu no nofo. E vai to inga mawhauwhaunga whapea. Te le lopo ai to inga mtau sinsili whapea. Vai. E matua vai lava. Oi. Fai tau manela tu spa ia ma mai am tau sinsili. Se whautara im tau sinsili. Vai asole. Langa sala tele in Fetalaiga. Ia. Tuli mai leo le pagfata le tuatau ia tata. O mea na e whaia le bongta. O le a whaia isi ia te oe malu ai. E le mō kingi o le la. Mai e le ke alperu malu ai. Se le mamana o pula. Ke le songa whaia la ia. E langa e saul kuai. O lea mau ke momoi. Kai mi umal, kai mi lea. Mal fai pule ngang kuai. E fai loko. Ia. E fai e mako. Fai me ai. Kai vola nga i malosi o lo leo. Ka Afiafi o le fia. O le ka isi. Ia me se ala. Ka o fai pia. O la i uma. Ma sau lole le meranga. Fasa. O mahu kariengi. O le sa mako i uma ele. Ele fiafi ngā kaua le po maleao. Wa sa fai koe mako fai ngalo. Ile vavea. E am fai mako le hui exercise. O le la mako i u. O le se mea. E la ma se sio mako i skavar papa. Seven. Ai mera ma pela sa ule mea. Mako karie. Fata mako ele o se mea. Lipo ki momoa. E pai pa el kava. Ale si alipo.
le sivana sa Amerika mai a ole e ngofo ia le mako fai si sio mako e se kava le pepa se ve ai a me fadi e longa lua e ko lua ka longa winga e lua fai po la si e vena la ko si fa wa le fai ngale fa lo la o e lo al mafu amalo ke kama la si fa Faafong Samoa o le fesili lauli o e loa le mafuanga o le oki o le kamanea. Faafofonga le leil tatu lauli o e loa le mafuanga o le oki o le kamanea. O lauli se atua. O lauli se atua na te loa le mea nauti ai tamanea. Kalo fai sore yava ele sore. Tu sa leo fai mai. O le mele o falia. Fai pule lea. O lana va ai fa loia. Pea fai sili atu lo nei loia. E lua fai pule. E le fai mai lua ni tangata. Tatu to yo le mele pea fai to vatua kilipi lea. O le upuna mai e lua fai pule. To a lua fai pule. E le au maia e lua tangata. Le ala le wingo talana. Tarofa. Ba naua vatu le se i kope atuare message le fa mole. To the link. Sai mese i senta ku le meli le fa mole. Sai mese i fe tu le mele fa mole lava mele un sai. Ya, sai mai si o le fa senda ku le link i o le tatu malo ne yaso. Lava mele un sai. Yo se o le por le vale foi e mo le masiasi sai mai no pe mo statu tala le mai Samoa ia langa le ta ua e va e le fionga le Autusi fai situai o le latu fontani ona sai ai leo e pi mane foi la le sau e po le asa na update mo tato i le neaso io ia le na ai le lo fa fon mai pe i le Alofipo le la fai o e loa le mafuanga o le okio kamale. O le la fai o e korufsili sa fai. Alofipo le rakas laut. O e loa se mea mafuanga o molero. O le fesili. Ai le kalimala i pele ai. Wa kalimai ele ai.
ana failo le ko ale mongo sing ele me benan tu ai si fa mamma ale kalesia ele salsayo ngai adora e ko nga kari fa ya lava ia le karpelo si sa ka ku malo mai Samoa io e lava furka ku fa no ka kinga fu kalinga a pelo le ali ya ya Tonu Samoa ia fa malulu lava le tatu afia ia paua le mea o sina taki io e la titi ia pe se fulu su lima lu se fulu ia o sina o tatu paanga masani o tatu wo masani ia ele fofo i lau silsila ele fo lau whalonglongo ia au ni mata upu fo i mai tu tono o tatu ai mese lava tono le li o whalainga ale tatu ainga whau pai e patalo patu i lau Fetalaiga sa laura o whionga i le au tustusi o tatu ainga i te nane fo i le malo ia ua mau fo le nei ava noa au si nei fo i lau ia si mai ele tō whae patalofa ma whapilo i pari tatu nu ma whalalu le ngana whanga e tia ua whaifoi on tātou maua nei amnoa tātou te lua lau whisira whai ai i lau sunga Tuilaepa ia tai nane fo i le whaafonga tāpua i o se o tātou atunu i so se pito nuu lava nei ke lope o lo maua mai tātou kua kalame ia vi ia le tua ua tātou whelua i Manuia whaafonga fo i matapua inga na i o tātou te maa whaale nganga o lo tāpua i mai so se whatawhai taulanga tālofa lava ma lor fo lau Manuia io e fa malulu at foi e tau le tau tatun foi na sa tuatua noa ia lau Fetalaiga ia po lau Afioga le Failautusi i le tele fe au mangalo ia se o mai se tala matang fita te matang nesu ia o ia foi le swing o le tau ia i tātou nei si le tau tātou vai atu i le nofoanga sa le ausia le sami ia o tele o taimi ua vai atu au mai ele malosi o ngalu ia talu sia ia ele o se whaalialia mai leo se tsunami ai tau ona o le sisi lava o le tau e ala i savili ia whapea foi ia peo malosi o sami tele timunga pe nei masina yo yulai ele masani ai tele timunga ia ele le ia le mo tatu Faatuaga tulo lava ma meto tainan fo ile fonga tau mafa ile vai o le ola lea o lo tele le vai ma Manuia fo i tato ia pe o tulanga na o le tau le na o lo ia il taimi nei tele timunga i mo lava ia le nai lao e fa Taunu'u e tiute mangaluenga ai o lo ia timunga e so soani fo i mo le fa o lo ina o meto ia malo me silina ua ma ua foi le vaenga ia pi o tala lava na te amatai o le tala o le tau e te tau mai nei o leo te leo ai le tua inga fou le ua tua i ai ia le maliu o le tama le nasa bevesi le tatu ua tilia martausanga le tua maua a le pe o fōringa mai sa iai fai pule to o lua i tutonu o le ta Vale e le o fai tawane ai le tatu ainga i le tua inga fou o sau mo le taimi nei ele o matua malama le ia tua inga ai pe yan sila fia le no fuanga le na fai tonga lo pingo i tatou morto Samoa ua na o se varusfulu se lau mita le sa e ia si a inga le ua e so mai lava ele mamao i tua mai o le morto Samoa lo ia se fanua o lo avanoa so mai male malu o le farsa o le kalesia Yesu Kristo la pa yo aso ngata ai ia ma o tu tonu al farsana lo yesi ainga le lo no winga Fetalaiga tele tato ai ina wa fua le sai linga na o atu nisi fo to mali ma siona fo fa le tua malongo ma o atu fia va ai metal no atu ia na atu ia tato security card ma avatu tonu ma tu tal no lo ona no te so atu ia Failautusi i le taimi nafta atu por fa le lave ia ma na la tu moli mawina o le veni lan pae sa tu poi fa le lave ma wala tu mautinoa e ano tala no le ia nga luenga la tu e fai o le o sa o i sunga i malo
o le I tona mato ia masafa taunuina na vaenga ele ngatele na ai sa o fo ila to masu ele veni mapu ata ma mautino ana faali mai ata wata ia fo ia tu ele senga luenga o su ele vaenga le ai o peola ia o to e nga lue fatasi Malo ona refer le leo sava ia le no fuanga le tona I mato ia le ngali ilea I le tatou ofisa tele ia pia mai sa uma le to mai le ngali ia le I le vai aso na so ai le ngata la o mai le ngali ilea ai o mai fo I male uso o le tama o stamalen maliu matou fale malona fale tua na matou tando uma o lo no winga la famtalanga ua lava ia moli mau I leo la to te silsila I mata mai la to le tangata na la to te mautino na maliwai ia le faino fa lau ilo atu ona lana dinai mai leo e ala la tu sa I lingam susuenga mai mautino le o sesi o tato mautino na mea e ala susuenga le ngata ile na ia foi manisi na watu ai tono lo toa e vatu lo la to so ani matu fasino ale ia le tulanga le lo ia leo le la to le tute e ngafa la to masai linga ia ma faie no mau se tala peta iane walu fa lo watu tapunia le ia lea susuenga wole ausia ia le fa la o manu mai na ia tala e te musu la va fa se tala le tala fe ngai nge me ane fa pe fa tala a le tau tino atu na watu moli mau matu tala noa I le tupu ale maliu le aswa pe maliu le tau le Vaaaoao I le po ma fa tau ina ia le mele ia Manuia Vale Tele o manatu e tutule apuru vanga le atalu wai o no le lava le o mapu le o mai lunga o Talanoaga nei ma faatupu ai I mafofonga o le atunu a faila o le o mai lunga me nei ele malolo foi la matutautua ma unanga ina nei faapea nei leila sa o le ioe ai pe o le lagona lena o le upu lena o mai nei te matauina ia ave pe ia taula ia le vai ia tatu ainga ia ma le malo o lo te tonuga nei ia upu ina mai e lua faipule nei to tonu i le Vale ioe au mai ai ma le maliu o Vale ioe pe ua mata ona faitau faapena na ona tu atu la fa elo ta uni leo po ta uni FBI ai o ta ua o le tate talanoa ele ngata I le whalongolongo langa ma faina se ele whalongo tanta whalongolongo ai le leipea ioe ona abatu whatau totu ina tau te toe sila to toa ia mea ia ina ia mwhai ona whatu iai sou tau whina ngalo ma sou tau manatu man whaloalo ia e pe e Manuia lava le fatatia o se ala fua e fainsa I linga e pe no fa ia tol tau puna sa tapuni mai lava leo fa mai le lava ia moli mau ai a fa pe o le wala na la wo ia ia tato te mata I tua e fai foi to te tala pe o mai ni moli mau fo ona o tulanga na e tauna su e manino ma vai ili mautino ia po aina tu po ini fa la vela tai ia atu Ratami e se malinam taupu o le so le longa le vesi ai tu malo pe o le tu malo vai monga tolu I mortofinga o latu tanga lu e foi o latu langa ia pe Manuia tala noi I tatu miliona talalia o no le atina sili na mo Samoa ma o tatu meonga pa mon mole ia o ma foi na fa auto ia taiala alemta ale tatou committee e fatau taia ia le miliona ia policy steering committee le foi wa ia la tou tai fono le Afioga ia le ota laki a ia la nisi so ia inga ia pe ole tulanga na e alanga tau I faipule ia po committee tu malo po o li foi faipule ona feutanga I pe ma le Afioga ia le ota laki ia on to mai foi le committee ma to sila ia I so se vai pa no en fai ai ona ngalu e fatasi o taiala ia lena fa la ulo mua e valu sui o le tatu ai ngol fatu tu le tu sa mo tasi ia valu foi sui o le HRPP o le fitu sui o le HRPP o le mafuanga ina ia awane I to alia le
le tauma whainga o le neipolo ke tifo ona o se ngaluenga fou e le whainga o fie o e whape tuatu loa halu lo le atoa ia a lela e fōringa mai e se maua na ie tu malo ia e mafua foi la ona o le se ai o le maua le whaipule ma le maua le suia tātou le Faatuatua le tusa mo Tasi o lo o la touta pena ina lo tai fale ale ngata i lea atono lo iai foi ni lui e tu ina atu e nisi foi i wale iai o la tu suafa i tutono komiti ai esel fai ngo fie Tuilaepa ma le Faafoganga Samoa a wafo e toa ngao e toa i titi ia vanoa lo iai a tele tangata o tumalo ai manaia pele le mulmuritai o tai ala wa watu valu fitu sei fanga yo ye tatu por kalam ye msa ili nisi ngaluenga waile umar fai ya sole tua e mafai ai na tele ni se fai ngaluenga tonu o leitu malo fua fo ile la to malo si anga ala tua nga va me alo fo ina ile tua e tautua i tonu leitu malo o le tulanga na e le tauna ye ini fese se inga peo na e sauno ai sa ola sauno ia Faafetai o te loa ona o le taimi faamole te ua pe faafosei mai le taunanga e se le ua tapena le taufaiga malaga mai tutuila mo le faafoga foʻi a tatou mai tutuila le motele o fiafiaga o le fetaʻe foʻi atu i le tatou motu o fiafiaga ia matapena mai o lea se fuafuaga o iai mo le faafoga mai le tatou atunuu i le motu i sasaʻe Taunu'u le tatou whamoemoe il malanga atu Samoa i tutuila Amerika Samoa le aso lua le Afiafi ia ona malolo lea malama le tae o le aso lulu ona ngai lo lea o le tatou taitai fionga tamitai pa le mia ma le au malanga i la toua lautongia e whai mafonga masui o le tatou malo e whale fo i ma le fionga i le kovana ma le sui kovana malana ia fo i au fono ina ia sa ili fofo ina wala e mafai ai ona faititia ia ni toa ni faafetau le utula i mai va ma loe lua ai fa fe fo ina fa le leia ia so tanga e mai se lava fe malanga inga ele ngata i tulanga io pe mita ia fa pe fo ia kilia ino o tatou va pe on sila fie fo taimi Taunu'u to tatou va lalo e fatalia se longa lava e amata ia pango ia fa kilia foi ia maisi tulanga o leua filifili ia malo e lua e tauna lotea mo le fa le leia o va e lua wa esel mana ia o tatou le inga Tasi ia Amerika Samoa ma Samoa nei e taiane a o mai loa isi vaenga o folinga mai wa apo ngo fie ia i la toe fo lau i tus fo lau New Zealand Australia ia fa pe fo ia le stete ai faititia ia mafafenga taina i la to o fo lau po malanga i tus fo lau Samoa o me monial na me e le faingo fie a fa pe ia lo tus fo lau Samoa te malanga i le fainta ia le ngata il mele ta o le talo fa il talo fa pas le to fa fonga ia fa pe fo il faingo pe mita ia manisi lava vaenga mai se ia tangata fainga luenga i va i tatou malone ia lua o wala ia o onga matulang fa pena ia wa ia la to ngafa tau limaina la to te fonga ina le vaenga ai le teme Tasi ia o matou le fo la watu o tangata e vatu moliatu Faafetai Tele ia ila to malavo o sui o le tatou Faatuatua po le fast supporters i tono Amerika Samoa ia na tatou filoa i le asporai le taiao fa mo e fai le tatou breakfast i nai utulei na lue fatasi ai mai la to malava e le va o ia so se Tasi lava ia fa so la to filo inga mainga le na lava o lo le la fiafi tulo ia ona ngai lo le o le fai pule ia le minsta ia o le sui o le fast io la to ainga se mo fo in filo inga ia to te liu mai le stona i la fiafi o le fatulanga ina le na lo ia il terminei ia e fu le malanga wa mo le fast fulo i la to wa tu ina mai o la tu suafa ai fu la vel mo le permita e le ngata le mo le permita ai ai le vaenga na Amerika Samoa ta o le talo fa pass o le fainga tai no luai o is foi temi pe o faingo fiele le alatu i Australia ma New Zealand lo le alu tutuila ona na mea ia o tulanga lana ele mo tino pe fien tanga te pasia ia tulanga uma pe a le lenta pena
o lua Fasa fulu le malanga fa mo Amerika Samoa. To tele la to malanga. To tele le malanga sa o le. Ia malo o le tele ni mata upu fa pao malo le atana no inai. Ia mai se taualunga lava I lautou ngaluenga Faafetai ia o le community ia po le Fasa supporters ia o le tusa o le nangno atu le tunu ia malo Faafetai. Ia o ma i nisi le sa tatara no nei ta e ta o nisi e nisi vanga ta ua o le pe mai tatara no nga fa mo. Olo ia ile fa mo el tato ainga e malanga atu nisi pe fape to lima I Amerika e se la nisi o stete anga ia tu iai ia fa tasi fo ila male matulanga leo le o anga ia tu fo ia wai ia Australia New Zealand fa mo la le fenga malanga I le vai asomo mo kuso lo no winga le to mau na on to na on taliu mai lava fenga malanga le store suma tasi o le masina nei I Samoa nei I on tapena tulole po le na lava vai aso po le aso Taunu'u ia mato I se tulole mo le tato felo inga foi I fa iloa atu I o tato ainga malava na sapaia ia le fast ia le nganga fa ngai tia mo le nganga Faafetai tu sa foi ma lau tulang long sua le ngata I tulanga I talo e fa pe foi le alofa tula I se leni o metotino e ala na lafu mai foi le tele o me sosoani ai mo le tato fa mai le no matu nei o le misela ia o tulanga umana lo ia fa mo le tato ainga ia maula matua mautino le lei ia le pitonu ma le pitonu ia pe umar fontanga le fufu le aso atai au le Afiafi e fa ma apelele ia ia po afea New Zealand Australia Hawaii America au fair for state of America e Asia le tato ainga ia le fight tala tu le tenela o so Tuilaepa ma fa fonga Samoa au le aso atai au le ama yo ai ia vanga uma malo Faafetai o le no fosau ni tu foi ia sete uma America ia la fa peo na fea I lautou fainga malanga ia au le fui fa fon mai le atu mo le fa moi malo Faafetai ia o na tau nei me tau vesia ele tatu mo terminei ele ia mai lunga ta por kalame tau na ia o tulanga fuile na toi valau mai lava ia tanga luenga foi o leo ina ia maus felo inga nasa faisina umina matu tata no mo fa le ia lava o vanga tai tasi ina ia mautu uma ia pepa fa Manuia fa pe foi ata ia fa tasi ia momori mau ina ia mau sali o na le solua o kusole to laulau ina ile famsinonga ai tau lava I leo na ia uma lava famtalanga pe ona mana le folau tapena ia tatu mo mau e pe ma fo anga na sa to vala mai ai fail ma tu fono nei mane foi fa fo anga sa mo malo su Tuilaepa ia Faafetai tele va o le taimi o leo vai atu to e tasi ma le afabi nu tele to o por kalam ia ona nei te ila va e va tu nei va noa e te sau noa fa to mai ai I se mta puele io ia ta tara no se sini ta o fa fofonga Samoa ia ma ta fa to fa nei tu la Afiafi mole e ala fo no aso tu ia vai malu puenga ono ta por kalame o tala tu nafi pe ta yano ta no fa ta por kalame no ese mai o so Vale le tulo tu ai foi a Amerika Samoa ma ngai mai ai pe foi le fa nei la fiafia pe o na o tala tu sa le mau tonu taimi ono le ta mai a saule atoa I le fale ina tapena ta por kalame ia fa mo la ta mo fai lava fai ta po kala mi taimi fa mo fo a mo se va noi I tonu o lo fale fasalau ia la ta fasalau sa o mai ai nai lo fale fasalau o me o le sai na fainga me o le fa tatiat le tu la fa Tele Tuilaepa le ava mal mingao fa to faso I fu Samoa ia fa mianga le tua mai lo sunga mal pulenga o tato le jo si fonga ta fo ma ta po kala ia fa pe fo il tapo inga Samoa I tupu mai ia fa pe foi Failautusi I falu polo topinga falu polo papa
ia whape foi sa am ta mai tai fal tua ma tausi ma losi o le tunu ia mai se sunga i whape ngai ngā taulangi ma so se tasi o lo maua mai ta pokalame to Fasa i fua. Ia, soifua ia, Samoa manatu o lea ua ona o le taimi ia pe o le sa tele le tutua no o le tatu ai sao. O le mapokalame a pe on fai atu ia o le po le aso, o le fiafi o le aso lua. Pitai, le ntu mai nei ia ona o le avanoa, le na whaatumu pua ni nei aso. Ia o mawai sa avanoa. Ai ele manatu Samoa, tu e whawo per tatu pokalame. Ia o le la anga i mai nei, ia o le tatu malo, ia o te manatu, ia o le amato anga i mai i le tatu potu nei. Ia e matu te wha salau sa o tuai, ia male sunga le lauli le malitoa. Ia o le tatu po le minista o tupe, le to lima o la tau leo mai. Ia a tonu e tau te sila sa o mai ai tu tonu o le tatu studio. Ia anga i mai, ia o le wing o le malanga leo mai ai. E Faafetaia le community Samoa e tusa o le lato o le langolangoina e Samoa i fafonei ia o le ala tulai le o le tatu malo fou o lo tulai mai nei o lo lato nau ta inga without us the diaspora ele tulanga le leifoi ia le tulai mai o le tatu le finaunga na fai nei pela o le winga tonu le nā lato whainga malanga o lo anga i ane i tutuila e Faafetai tutuila pe ono tau whaafonga mai ai tuila Manuia ia ona whaasolo mai lo le nei o Atua i Hawaii ia ai whai ua tufo i New Zealand ma Australia pe o le whamoe mawalunga le nā o le whainga malanga e leo se isi lava mea o le o se wala aulia se mea po lea a o le lato o mai ia pe o tala na o lo o mātou taranoai ia ma leo o mai nei ona o le Faafetaia o le community Samoa ia manisi me o tala whiangai ma lo lato o mai nei ia o le langona le na Samoa e whaamae atuai le tautua ai o te le ia le sea ma le vanga le e le whai ua ni ngalo ia te au o le nganga Faafetai i te mai te ipale mia ma le whainga malo fau o lo tule mai nei te mai te ipale mia o li te mai tai o le kapeneta o fionga fon fetalai ma le sui fon fetalai o lo malanga fo i o lo tonu Australia ia te taimi fo ia tu whanua ai o lo tele le au malanga Tasi le matango fio le malo tu le manye pe le malanga no ta o le malanga le sui minista o tupe fio nga mangele se kati ia maletina fangase le ano ta o le te momo o le sui o le HRPP ma le sui o le fast ia na fair New York i fono tanga fa Vaaaoao ia pe o tasi le na me maneia o te pena le malo fo te ni ele fai rongaina na o tangata o le malo e o fatasia ia matangata o le vaenga o le tuangai. Ia pi wat whapena, ia au whafonga mai le tatu whenga malo, ia malo le ngā rulue, malo le pale, malo le malo lo si tiu te mwhaiva, whi au ele whaingo fie o tau whaiva. Tele me whea ngai ma utou, ia tau whaasanga tonu fo i mawhauwhaunga mwhina ngalo i winga maanga tangata, ia ai malo, ia le mea on sai lava ia tu mau le soifua ma le ola on sai. Wai le mwhailo tātou na ono o le meso o le sai. Ia lava pea ia le ono sai o tātou whiangai ai ia mawhainga tā, ia mawhaitionga tangata. O winga tau whaaleanga. Ia o āmea uma ia e Faafetai Tele. Ia Samoa, Faafetai Tele i le whainga malo o lo tūlai mai. Malo le lava papale, malo le on sai, malo toa, malo le loto te tele. Finau, masanga finau pea. E ui na whiangai ma winga tau whaaleanga o tangata, ia ma winga tau whaamatau o lo tūlai mai pea. Ia e manu malo ale mea moni. Manu malo ale mea moni, tau te sava vali lava. O tau lava o ma moe le vāo luko whi ai. Ia fifi le mua pe lupe, atama mai e pe o ngata. O le
tala tonu le whiangai mautou. Ia sanga whatu mawina le atua, loutou wola fifi le mu. He maa ai e pei o le pelu e whatau ai o na mata. Autou whai unga. E manu malo o na whai. And that's the true love. Le alofa na ia Samoa montangata. Ia e Faafetai Tele. Ia, o sa matu tala le na e masani o na wha umatuari tautua mo o Samoa. Manuia Tele. Wha maruru atu. Ia e, pe a whapeo i e o sipa le lamanga le ngangana, o re tautamali i rau whaafonga anga. Ia e whape na lava, le tautala, ma le tala no atu, le tatu tautua ma le aunanga. E le alo aloa, manatu e ono e loa e manuiai, lau whaafonga anga, ia a o mato foi. Ia, si au whanau o whaafonga mai, alofa Tele atu. Manuia o tau mautou whanau Samoa, manuia Tele, le Taunu'u e. Tātou toi wheloa i tae au, i tātou porkala masani. Sa afir whai oa, ma le sunga ia, le sunga le ia oa, o sui fwoi na se tu suasua. Toi sau malama wheloa ai, soi fua mai Manuia Samoa, o te whato whatu ia te oe, i le ase pese. Ia, te fia e le matou nu o sa vai. Fasa i fu Samoa. Ole motu e tu tasi e ole arasi beautiful sabai e atata mai Eini foliga o se tamaitai Beautiful sabai E bita lo uanganga I le tele anoa I o tangata Whaapea le pulenga amatai E miliona lona whaatautai Maasalele o le taulanga O te tiwahi Beautiful sabai Uleono isalafai alufa asauai Beautiful sabai E bita lo uanganga I le tele anoa I o tangata Whaapea le pulenga amatai E miliona lona whaatautai Maasalele o le taulanga o te tiwahi Beautiful sabai
beautiful Sabai. Uleono isalafai alufa asauai. Beautiful Sabai, beautiful Sabai.
So you want to know where to invest $1,000